Samoa. 35 Aoauli. Ai olela Ua o mai lo ufa anu noa O ma fau fauna Tupu pea so una Vai vai lo utinu talu ai oi sunga Se ilong Aouli o tina te mawhai Ai tu uia Saula wau se asu I moa e se tali o nai o umanaku Fetu o le langi se I ta umai Se Aouli sami se tala no amai Ua matole la saule poni sa Ua lilo tu ai o folina Taimane Aouli tau se mai ta avale vale Wa ole loa Ina pea e se a Ua whaingata o se fufuanga Oe lava o sia utai mane moni Na o fili fili ai le wha maoni Malo utali tonu O lau lava sa eli Ai leva me ona umai long keli Fetu Sei Aouli sami sei tala no mai Ua matole la saule poni sa Ua lilo tu ai o folina Fetu o le langi sei ta mai
faunga le tama futanga po o fea sona iunga Inei tala te avea I Le fili ua pei o me matani Fale anga ita Aole nei o te nofo tatani Te hiro a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Te hiro a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Siningia I te sofa amau Le tatu una tala Se ia vangana leo ti Si ngawa e la ima Le anga umama le paaponga Se avanoa mo ita Se io uta ua tuai Te hilo a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Te hilo a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Tonu se aso Sabia ilo umanao Te siningia matani Tisanga po o lelaki Se ita umai Ya ita utenofo tatali Te ilo a I se aso Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Te hilo a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Te hilo a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Te hilo a I se asa Pa a taunu o tamanao Tua I mea nei alabe E piti lama Ei uine o peo pea Radio Samoa. Taslima ivatol amo. Si sila nga enjoy fat televantu le rikta hengo la Aoauli fat team timuri o la solua so sfulma le fa
O le rima siro topa lua fe lua lima i le mai moa ma le whaafunga le pa ia. E ma le mamanu o le tātou. Tiro umalo le soifu maruia ma le langi e mama. Vi e lalo fo le tō tei mai lau tō soifu ma le bātu wala. I le neifo ia so fō tātou te mafuta i lunga. Pe amungalu le ea i le tautua whaawau. A le radio Samoa tasi lima i le tolu a mo. Mo moona whaamalon whaamtailu talenga ia te tia peo le ia le tau maafutanga mai le tau na leila. Si you me fo stimuli ma antu langa te leo le sunga lawa ia te vai. Ya mal faltui ana tasha vai lua le malu le tau e pe ona amata mea i le tātou tutua i le neifo iaso e whaapopo i lau tau soifua. Ya ma so mātou ne yola malo le soifua ma ruia ma le langi e mama. Ia lona lofo tātou sila whai lumo nua e leo tua no e wina whai le tonu mai winga o le tau e leo manu lu tele ia ai lele ia le whai peo lo ofu maa whanawhana o lo ofu wha timu ia anto ai malau wha man o a tātou au lia mai ia le reia sa fau ia wa foi le wha wina o ngā ruenga tūtuma whaiva lo filima o sa tasini o aso pito sili o na tāua ile tulanga e pia le iei tāpedanga le tātou tano i nei au ki lani ma New Zealand. Ia misila vahalo Samoa le malanga mai au se tālia. A wale tauina o le tau o mawhauwhaunga. I le tūlanga fo e pia le iei le tāmlasanga o le lakapiliki o le Pacific Championship. E pia le Saudi e tuai le awa to mai tai le vitu Samoa ma le toa Samoa. I le tālonga mua i le whai unga o le riva yaso le au le ātali malo i le awa le kiwi ma le kiwi ferns. E ui lana wha le tonu wei winga o le tau. I le rivaenga o le Aoauli. Au teilo. O le a maua sina lau laua le whamela ofisa le vai tau. E ono lau fie. I a leanga i antu lea i le a fiafi ana nei. Ia tālo si o le antu mawai. I a winga o le tau. Na pau le vaenga le whamela ofisa le vai tau. E ha o le malo si leo leangi mai o savili mai le tu i mantu i si sifo. Pe ia la na ufa yentu ana daf. Ia o le so. E matua le au ngā ia se i whaitanga, e le au ngā i se i solo, e le au ngā i fu i se sa keke fele. E le le ialo wanu sa uni, e le le fu i lau tā pena, te ia ua, wa se e lau se vai, e pe te ua tau wa mapeva lau au, e au le nai lava au tā penanga, e le ngata o tā penanga fu i le leo tātou folinga o fofonga i a la le lei, ia e sam uni mo fala blave tupu fa fosi ia fala blave nai ma fu mai ona o le tofa tau o le savili ia e ono a fa ina ia tantu te unga o tantu fe mali wa lunga wala tutele ile nei fo ia solua a fi o a fe le to a inga le malanga le malim leoti le nei fo i tau pa ia tu lona au fa ma fana ia mo pele loto ma losi ma le loto on sai e le rei vai tau au tātou whenga iei foi e a mapua ngā e le ngata ilea o le tūlanga o le wha momoi loto ia ona o le tūlanga o le wala upa ia le tua a muia foi e woti o i le li o la tau whaia lo na whiragalo e le nei o langa ia wai mauti no lava ia ua ia ile la tau no Fofogamua i le lang ia umarki mi o le wha amsino ia le lei ia o le tātou whamomoila nai pe o le sauni e tuai ia le pūlenga le toa Samoa ia e whaantalo whaapitoa atu i foi le talenga ia la waki whiriti tui langi malanga mamau mai lava i oi Engelandi ia ua foi le nei whaamomoe e pe ona sa whaantali i le au ma le pō o le awa whaita waso le awa tātou iei nei i le whaamomoe le whaunga o le nei yaso. Ja, ole naua e silsila tuai lunga o le tātou YouTube ma le Facebook i le rivaenga o le Aoauli. O le rauwhanga na e le i sauce whaamatolanga pe to i eise swinga o le rauwhanga e whai ai e a le tātou whaamoemoepo le tātou whilo inga a le mamanu le turu ia e mise aloma tama whanau o lewa si i o lātou au e fia tau tua mo Samoa e le tamusanga na o le Pacific Championship e pe ona o le a amatalia le whai unga o le reifo i yaso. E pila ona silsila le tātou tro o le whaamoemoe o le whapele ona whaia ina i le no whanga lea o le Mount Albert Rugby League Club. Ia e kalapulaka piliki a Mount Albert i nai Western Springs Road i Morningside ia antono naua lausi le fia fo i le tro. Whamei o le vao le whaanga i leono le fia fide. O lea o wa wha avanoa a i le taimi e le nganta o alo le tātou tro. Ia o le afa pefoi ia ona iei manisi o alo
o le awa le Kiwis, ia ma le Kiwi Ferns, o le whapele ona awai whaatasi. Ia, o le whaamaratu masani ia le tātou polokalame, wa aile o fuwhaatimu, wa aile whaamalu. Ia a whiwhio nei iaio gamboots, ioi. Le se mea o le ātau whiai. O le kuantai te aile whae le whiawhiana nei. Lea o le whapele ona taunu o tuai. Ia le au le tō Samoa, ma le au le whetu Samoa, a wālava ia le whiloa inga lea ma le pa ia ma le malu le tātou. Tro, no whanga o lo whantawina ia tātou pepa mata o lala uma o le Pacific Easy Money Transfer, e pe o le iei nā i o Tara, o Tahuhu, ia whapefoi, ia le pitonu o Mangele, ia no whanga lana, e mwhiona e awa ia Jake. Teimi o tātou tālonga, o le tālonga le whetu Samoa, ma le Kiwi Ferns, o la whaia lea, e le toi lima miru te ling tulai whai lea wauli o la saa sa nei. Mai ale da o da so o lon lea, ia ma le tālonga whintu lia lea pe o le saundi e toi le awa le tō Samoa ma le Kiwis, i le toi lima miru te ling tulai ono i le fiafi o le aso saa sa nei. Ia, a whaia te lawai o i le malai, ia o le tūlanga le da o le aiei tātou, a whaifo i te le mawhaiona e a ngai entu le malai, e lua vaenga mawhaiona e mai moa, ia pe te whaafungai fo i le tātou tau mwhainga a le toa Samoa. Mua, mwhaiona e mai moa i lunga o le Sky TV, lua, o lea a wai atu e le tātou wala leo le Radio Samoa, ia wafo ia tātou whaasalunga tu sao. O le vaenga tau ona e silafia, e le ini tātou wata fo i lele mai lunga o le malai, ona e ave le Sky TV, ia tātou wai ia tau lunga o le malai. Ai o le leo, o le amwhaiona e whaafunga iei lunga o le YouTube channel a le tātou wala leo le Radio Samoa tasi lima iwa tolu mo. Ioi, o lona winga tali tu Samoa isi a tātou whaasalunga e pei o na tua na iantu. Ia po lea la malea, o le mea tāua, o le maua se au unanga. E mawhai e ona e whaafunga i tolu banga, po le tamu whainga a haloma tama whanau le tātou. Tō Samoa, a matalia whaasalunga tu sa o le Radio Samoa i le afo le lima i le fiafio la sa. Ia mao le amawhaiona e whaafunga i lunga o le YouTube channel a la Radio Samoa. E wala wale longu puyeli i holo tōpa ia ma lo o tō mabalu. I lefo i a fiafi. O le tūlanga dai pio le iei tāpedanga le tātou au le tō Samoa. Antu ai fo i ma tāpedanga le tātou la leo le Radio Samoa. Tau tua mo e Samoa i tālonga i le whae ngole ni vai asu. Taimi Oceani, ma Peretania. Loma e maesa ili malo, o Samoa ia sa oloto, tamasese, ua malingi loto, naitina ole mau, ua aula uina ilau, le tau loto te tele, ele ai o se fefe, e au solo le pongisa, ile vao esa ili o tama, e momoli, nai alato tau mafatanga, lauaki alangona pesi o iguleo, ele pule ni palangi o la Samoa, ole mau a pule, ole mau la valeata ua, ole mau Samoa.
Ole maua pule, ole maula malata ua, ole mau Samoa mo Samoa. Lui tau mō le aso. Ia mana ia e le isi tangata, le tasi tangata. Be considerate of each other. Roma lona mata upu e sefulu ma le whā, a o lona foi upu e sefulu ma le tolu. O le nei, aua nei tātou toe whewha masino ai, ai le lei ina ia manatu i le nei lava mea. Aua nei tu wane se tasi se mea e tau su ai ai, po o se mea e tau teva ai lo nauso. Ia amana ia e le tasi, le isi tangata. Be considerate of each other. O le whaai unga o le malanga wha missionaria Paulo. Na ia tu sia aila na tusi le nei ile e ka le sia i Roma. E manao Paulo, ia tau nuu le tusi, a ele i tūlau ele o ia ile e ka le sia i Roma. O le au tūlawa ia o le tusi le nei a Paulo ile e ka le sia i Roma. O le tau ami o tonu wina i luma o le atua. Fai mai le finau ngā Paulo. E tau ami o tonu wina le tangata wha atua tua i luma o le atua. A ele o le tūla fono. Fai mai Paulo. E tā ua le ola fia fia, ma le ola manuia. Ia ola alofa, ma oli le tangata whaatua tua. Ia ola ono sai, ma loto wha ma ngalo le tangata whaatua tua. Fai mai Paulo. Ai se ai te vaai maua lalo ai le isi o uso a tangata. Ai se ai te fia ai, e whaasala le isi o uso a tangata. E se ai te whaai longa tangata ai. Le ala pe e sa mala mai ai Paulo. Lana fi naunga matautia le nei. Ia amana ia. Amana ia e le isi toia ina, le isi toia ina. Ia amana ia e le isi olo matua, le isi olo matua. Ia amana ia e le isi faife au. Le tasi faife au. A hoi na amana ia e le isi tangata, le isi o na uso a tangata. O na maua lea o le ola fia fia, ma le ola manuia. Samoa ai, wa tātou mātitiva, i le whaatāua ina o le isi tangata. Wa tātou mātitiva, i le a mana ia ina o nisi tangata. Wa tātou mātitiva, i le ola a mana ia. Ia e a mana ia, le isi tangata i le nei aso. A o fea ngai foi i tātou, i fe au mga luenga o le nei vai aso. Po o ave lau ta vale, po o e whaalongo mai i maota malawa, po o wai lo fale fai ngā luenga. Samoa ai,
ai a pe a se i a mana ia ina ia, le isi o uso a tangata. Whaataua, o la tau finangalo, o la tau mana onga, ma la tau fo i whainga. Ile nei aso, ai a pe a mana ia ina ia, le isi o uso a tangata. Tātou te talo. Lea tuai, a oa o maia Samoa, ia iloa o nā mana ia, e le tasi, le isi tangata, o na mātou maua lea, o le ola fealo fani, i le nei aso. Tātou ia malau o fio e manu ia ai mea uma. Loula vasuafa Iesu, ua mātou te talo atua i nei. Amene.
Wingo le tua mai le pese canto liko mai le anga o sa fotu i le montele se la fai le ia e alo fa mai tu lo ngantu ile polka mena o le lo i tamu so mo i tanto le dei fo ia so lua e pe on tap dei na sunga il fa finga ia reverend e ti so nga fa la to mo si ona fa ponga ile temi masani ele aso ata pa tanto o le lo fa la le o le tapa o sil o le wa join lima mara fa miru ton talo link to line tasi ya tafo tasi ora uda to lo tanto tala I vai from tala tala ngala per dia Jonathan tu I le ding vai ngola Aoauli Christina tadwa samala ingale ma to mai ausi talia te vai asienta va per fo I heavy mora o kuso I dai sini le sunga ya pasa o no fa la Aouli pasa e deo vaenga lau tala tokuma fa mate masunu e before you pali I sina leo meu a mosa ma Lucia pesa minofilia ya o weta schuster ya ma uto malawle ma futo mai di vaenga la wuli fa make sense la ngole tua a inga wome ma sanion ole amio le fine e bo stasi fo yo fa now trenga ya awi matangi loto tulia mala inga male o wome ma sani loto fa vau ya ona ole vala upa ya le tua stasi le fana ida I Canberra Australia fa malo to ya testiva ole ma to me fo ile divang ola Aouli a fai ole na wa mai ona talila usua vo ilele wa maua se fa silinga malos ya ora ke milele yangi wa live tona e to yoso to na lauta vale fa ona vale le lauta vale pa fa yo lauta vale ai fa yo le ta vale le toi ina male lo matua na te sio ia fai ma lia le ta vale le toi ina male lo matua te dei lo ye po fai e to mai tile be na il vai temi le ding kama foi lele nga umar peng singi ke ia le wa ku lo ngole o le lau ku ka kia mai lau ki ia le ki o lau ta vale ia o so foi lele ta vale lis ia ai fa pe o lai tu mual de peng singi o lau ka vale por kiso sia e mawala ki ai se yo foi ficar o fi fa ko lui foi con kai di maka se sabili angi mai ta umai oh no if you wait for no I tell la mona mai oh no no fight it till me ane ngolo mai oh no mai maunga me sao falong wai ya fua mai fo I mangole pule la o ai a fua mai o le bele mena o mo o ai e pe fisanga le savili ma mea e tutu puai au le lofa na o lofa nei a wai le ai na vocês tu salilo la le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e le matalasi o yo ta o watasi o le wala fo ina lo manongi baby wa ta su ni manu fe ai fo le melia wa wa tolo la o mai le pongi sa wa ta u fi e ma fo le ma fala na ofia tofo le matango fi masalo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pu le oela o bele pete musu wa le fua te lulu ele to e fua mai le fua te lulu e vale ai lo ulu se sabini angi mai ta umai oh no se he posite nga ole ku fisili ole ma fau pi ia ma ki a oe po ke fa kau o mo o bia se fuala au o mai kama manga se valu se ko ai manga ku fai nga kawa e alu ai ku mai o au o umi ole miki le ma fai o nga fa fang ka I ka wa vale fi ma wa o se e fi ma wa se swing o le alo fa fa ape o lo au le ua a ma mika mikanga pei o se moli ua sulu mai le ava se fa fe au mai o ele pele pela pe masele fai ki kiri ma hava kafi e se ai uma leanga e ku
mangile lei kalela vasisila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afu ma e kangi le se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lofa ngei o lofa nga aya se savini angi mai ta umai oh no In this update, uncertainty lingers over world leaders' commitment to a solution in Gaza. The US president's declared peace in the Middle East upon signing a ceasefire agreement with the leaders of Egypt, Turkey and Qatar. In recent days, there have been violent clashes between rival groups in Gaza. CNN's Nada Bashir says Gaza can only be rebuilt if the ceasefire holds. This is all very dependent on the cooperation of international partners in supporting that effort in the Gaza Strip. And there is the question of internal clashes as well, which we've already seen claiming lives. The Science Minister's unveiling an independent group, Research Funding New Zealand, to streamline funding decisions. It follows recommendations from the Science System Advisory Group. Lachlan Rennie reports. The model will focus on science investment relating to the economy, environment, health and society and technology. Shane Retty says the board replaces multiple layers of decision-making by the Endeavour, Marsden and Strategic Science Investment Funds. It will be phased in over the next 4 years. Senior National MPs are calling Te Pāti Māori messy and raising concerns around a potential left-wing coalition. Te Pāti Māori's emailed its supporters with serious allegations around a former staff member, also the son of MP Maria Meno Kapakingi. It's alleged an incident took place on Budget Day last year. The email includes documents detailing concern about potential overspending in Mario Meno Kapakingi's office by up to $133,000. National's Judith Collins is reflecting on the significance of this. It's a big issue for them to deal with. Yeah. Scales of crises, I guess. How would you rank this? Oh, this is right up there. The government says it won't get involved in Wellington Council's contentious Golden Mile pedestrian project. New Mayor Andrew Little has said he'll pause plans and is now reviewing the impacts and cost. Funding for the $113 million project is split between the council and the Crown. Transport Minister Chris Bishop says Wellington City Council's been allocated the money and next steps are up to it. That's news. In sport, a shock loss for teenage dart sensation Luke Littler. The 18-year-old world champion's been beaten 6-5 by the women's world match play champion Bo Greaves in their World Youth Championship semi-final in Wigan. It comes just a day after Littler won the World Grand Prix title in Leicester. The All Blacks player stocks are secure for their upcoming Grand Slam tour. Assistant coach Scott Hansen says they'll likely need to draw from the just-named All Blacks 15 squad at some stage. The ability to have a team up there also playing was key. We know there will be a number of boys playing in the All Blacks 15, close to the All Blacks. Being in Europe, they're a flight away, and they'll be essentially the first point of call if we do go through any injuries. Samoa, Aoauli nei o kaspiti alu, awal suia ngila wa le kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Afio ayo silinga tusatuku ola fao muifa apea ainga alalata ia ya toa mafua yupolu aloma dietoa
se fa pupula I maota le fale tatalomo mana onga sulu oe mamanula alo anei ayo lua faiva la auli e male au manga Zafio le fale mafofo la fala Ato e tu I fea lo fai me asiline polo polonga O manu a fai fo mai langi fai lau taulana Samoa e la ui a ole vai ua fai le atanga vai Ole tu I fitina tau pe au mai Na liu I fe e ole tai Toa ole atu Samoa I atula I mai Se ilo ilo ai Le vai singa nona soso a se I taulu I le tua si vino foai Le I asase e mai le alititai Le tapua fanua le ai tu fe ai Ua le ngatala na pule I le tai E lau ele foi wasa sao ai Ele I ai a fata fai maula wata fili tai mai E tangata I le aolo na tino mai ai liu me a pongi pongi ai Mama maluma sani ofeo yole atua ile langi Iva ayakula oi Mari wasa asa amai nga oia Ua pule lava ye yanga ia Oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fiestia Umai Unga luenga Pa a tau pati Oso pelue lue mai Susaupanga Tinipe tama Oe po oe toi ina Uma ila Aundi pila Wali kama Shaue lava Famole mole Yai fo iselo matua Ufa asina Fami se misa Wali tene Shaue lava Famole mole Siva la ia ile musika Amole po E famanga ya ila weva Amole po Aole fusia la panga Amole po E tupu ai foi o se misa Amole po Au manipo Oi mafuko fo e au manipo Oi a winga fo e au manipo Boom chicka boom papa o 5, 6 0 low Tino Kayla Records yo Son of the S A-M-O A way night and day
all my people, the Malo people, the Aoauli, all my fai, yeah, yo, my la, yeah, let's go. Siva la ile musica. If I'm not la weva. Auli fusia la banga. It's a boy for you, say misa. Yeah, ifo is a papa finge, vai show, faso como, wali kama, shawa lava, famole mole. Yeah, ifo is a failele, faisana sefe, falai pankeke, wali shunga, shawa lava, failau kama, sigala ile musica. If I'm not la weva. Auli fusia la banga. It's a boy for you, say misa. If I'm not la weva. Auli fusia la banga. It's a boy for you, say misa. Lewa se antola tātou teimi ala radio Samoa ia tonu mala fa bedu tau te neli tula e tasi o le hawa whaafunga le antonu o seu tonga o tala i vai whanua man tala i tala ngala ngana peritani o le rivaeng o le Aoauli whai malie ia lo sai lunga o le tele ai a whai ai wa te tau o na whai se swinga tau na sui lau ta vale o te pol e le ua whaatasi mele sunga le li fo mai o me ta o ta vale to tonu au kilani le telenga ia tongi sia pio Dr. Wilson ni le rivaeng o le Aoauli ia ua foi le whaalau loino le lantu tautua mala o ranga e le pa ia mala malo le tātou tu e lenga tamu tātou i au kilani ia pe foi ia nuu tūtua o i talo walau talenga tu sia wa tu pa ia suafa malo le ngālu malo le whelu whai ia fai fa munia mala ngang fi mala ngang whaalau yo e talo pa foi lau sungal ta foi le tatu tau tai ko kalame na uli ma Fofogamua se tu munia ma talo lana ma whaalau i la pitalanga pai fumo la sunga Fofogamua pai maunga famalo se fumo mi famalo le usu famalo futawa ta ia Fofogamua io e o le tulanga le nai pe o ni wa makomisia la o a mai la talega tongsia ia la tu sanga Fofogamua ia na pisi malta tu falta val na vaiaso e o mai nei vaiaso la to ia pe tu danga pa manu no to ke mi ke bala au mai la su wa pe mo sia mano ia para mera e mo le tani te fo no lawa paisi merelei atu isi merelei po ole me pito silina na tawa a mi no ya to ki se lungo le seleni
Ia, whainga kāpara ngi mai tau whonga mua le. So ngala tau parawa, tu longa le ngana. Ia. Ngala tau parawa ta maiti io e. Ele a whaina le. Pa wale mea tāua, o le mātou te meita watu. Ele e o le nāla, vai whaapopoina le mālo si o lau soifua. Ia, wala wale tau tuaina o le tātou. Tino, ia mālo no fito tasi fui, ele se mea e a fui. E ta alo i eise si tongsi. Ia, e sa le leila, wale sangwa ngā whonga mua. Ia e. Bele no fito tasi e awarama ni la vale eisi ta mau ke ainga. Ia. Ia e. Mau le tulanga e mua ta whapeo lawa e mwese tinao le ainga. Ia. Wa ai whape i tinao le ainga tu tono le ainga. Ia. Paka foi lele sa mau le ainga. I paka foi pipi whamaka nganga foi lele whenua langa skairi kongo le ainga. Ia. Ai lo mami, mai kongo le ainga. Ia. O mai le au soi foi lele pei se mariwe fai. Ai no whape ngai a tongsia. Ia. Ai se tonga tia ngā tongsia. Tonga tongsia no foto tasi e a mesela e ta meite. Ia. Give me a company. Mana ia. Ia matou tele ilo wa matou ia le nofto tele. Ala vai ra kala le skoinga we mai. Ko sia. E se ha kupu se me fa penga. Tá foi. Que da uma foi essa pegar, leva me tá todo tu pau tá mais. Ia. Pi fai isso foi ele tá puta matinale ainda. Pi ali ngala tá pi fa pa tu. Ai ngala alua le lo makua va ile ye pi fa iva. Eu pongo uma tia, eu tenho foi lá e foi na pior é alemão. Well, me finga ba vai fu ma kuas ko ingo tulong ala mas ma alemão. Ai, tulong pa ia. A me se tsafale ainga. Ia. Ai fa alta mu fa sola to ia me fu fa peixe so alemão. Ia. Si la ngi alemão pa fa ngela po kala me tia. Sabe se dai. Que me fode pi fa ta fa pa ule maka le makio. Ia. A pi no me fode le peixe de me fode le bandunga le le train bole maka. Ia. Vai coisa, vai no boss tu matete, vai tu boa. O longo inga, o va viskama. Aquilo muito do que cara comigo. Para aia que não se cara que como ia de mal. Eva me veo le sunga fo mai o la ia que ia vai lá au uma ma con fikinga wale fa fuolo ingol soifua. Ja. Esa leia, pa leia fo mai ele malu ia pe a pa ai pa le mami. Mami na que le fo mai ele mami. Ia. Fo mai a ti le mon malosi. A wala ne pa ia tula no fo mai to le lo que na fo le Ja, o le mental. O nei te no fo ma foi la wali ala sa usilsila ya kia. E fa makaya, e ka ke foi kilisi masibe. Sí, no sí, como ves lo bien ahí, mal va como vale la vida. Oi, ai, se eu quero que faço no, mira, yo tengo café, voy a leer. Esta café, vai lá ao mangue. Ele o au sei cura FF. Wale ai se kausinga le huri. Wala vale a kiria kwa yanga mole. Ya fa ko le vai ki mu por vai pai pa.
so le ke bala men ke ke pa pu fi ke no ke mai sa la ole fai bole kwa ka fa sa la le si me o ya ia le ia au mai ya lo fi dengan ole so fi dengan o ia ya wa le wa mai an tu le tanto lo to mai o te loa ya nai na le to fa ma le fa to ta a me le fa uma ko ka ko me lo fa ngal lo ko ka mai ki ngi masi tak malu aku fungong buah. Kalau tak boleh kondisi. Kalau saya selalu memang faham. Kalau kita orang kemana ini boleh orang ingat kisah-kisah. On va per kemana kung siya. Vai. Alwe manolo mollo va so je ko recover merka ko kupele. Vamos. Ele vai pegar o papel, ele vai pegar o cara camarão, ele vai pegar o papel que camarão, não pule para o lado. Ya, manolo foi manolo tawanja. Ya, ole atala vai li uai o tanto langonda, ili uai o tanto mafofonga. Ya, ai lema foi na sanksi se fa aka oi, se vanga nga o sa mo tono lot. Ya mele ka mo fia antongji. Sa le lava le saunoanga Fofogamua. Sa le lava tasile o baila o se pito sile na tawe te tono la le soi fu o tatu o tunu pa pe ko eu so tatu wola ia mol fi ton i pe me fole le po la le ke do fa me lave mi tudanga nga ele lo ni singa ke le fa na po me ole afta pe pia i fa nga ni si abenga mafala to ia ai le mama abenga i tono le pinangano tanga na to ia a Fofogamua sa ole le lava ia tringa so va timu fa pe e fa tu ngata a wa so voini e ke lo nga ko le nga unga we fia ma wa santa vale pe ki mu pe fa e anwa ko lava sa ili o tongsi ya sa le lava sa nga Fofogamua ya le tulan fa tai ke le lava la sunga foi mono matua no fa au le tula o le uli o le bi inga lava fa fo ya ke ya le wa mo to mo pula no a ton sia mal o me ke kas o wala mana fa sa langa fa business fa tai fo le pulenga al suponga Samoa te lima i batolu mo pa ta lo fa tu la fa anga Samoa o fi la ma un pa sa langa ya fa ta lo fa tu sia la te le lava mal fa lo le na wa ila fa ponga Samoa ila le te le la fa mtalanga tu sia a pola ta la tu sia e te le fa mama avenga e te le fa ta tu fanga ma lo fa mo tono ta tu ta tu fa le ta vale yo e ala mai le fa mama vule la se vecino ta vale pa le sta la ino pe pa ta vale pa le sta la ino ta vale e ma fa ina pone bon ti ti me sto e tolu o elementi e tolu ta vale pito silina ta u le to auto to ni ta vale yo e ya fa tu ta tu fa ta vale molto tutto sono mo con calacci auto to mi lo sa mo le sta la ina o fa ina mo fitness fa pe se vecino ta vale ni si tu langa le la fa solo ta tu fi yo e a fe di msalanta la società vale e dura fe fe ta tu piki apu yo ni si tu langa la to wi me ta vale la tu amato meta to commission bands o ta to family bands pa pe mini bands o molto no ta to lo toa o piki apu mai a onda te inga o Rangers Toyota Hilux o le Mitsubishi Triton la wa ya ta to PT50s le Toyota Hilux ia ta vale ia to pia pe le motor no ta to lo toa ia ele ta vale ai po ia SUV la po tai fitu no foi nga mo ai no to tele ia te foi ia SUV la iti ia hybrid cars ta vale el kises po cars mo tu planga ta mo ta vale la iti wa foi fa na fa ta mai foi nga po ia o nga pa matala ku nga venga tu nga ta vale ia nga ama te so la tu mai go ni si tu langa te tia pi mama ta finance Samoa ya su mai matala mai au wa se ta si foi ai fo io te marina su mai foi matua abatu o mai tu pe falta vale yo e ana mo mole tu ele fa tu anga tu sia ia foi luma ia na tu muli la male fietia yo e fa pe ngalto tu al ni tanga ta fa va tu sia e mo fa tu la tu fa mamma tu la meta finance yo al pure fetteria o e end of the day ai mana le falta vale ya su mai ta mai au ile lu se la ke meni strike nei papatoi manukau no se la ke meni strike ina fi bala amta tu line ole oiva lua pitu lima valuta sua oiva lua pitu lima valuta sua ia te ponta de ai
le olu tasi pati tuono lima patasi olu tasi pati tuono lima patasi ia mania e goso finangalo a Fofogamua ia pai mano filima le nei aso pa manere tua ma ke nei pa tu fa se foi tu le uso a Fofogamua ja maar wie tele la singo tutorial le ja Aoauli en le foi ja solo telinga ja tongi siva en tul pe swafa o le tutumala unanga ale o meke cars lo se lau Cavendish Drive e maraka seile nei stavle mo o malo ainga le ding vai tau ole tausanga o le wa se anto le tanto temi a lus ful male lima minuto ten ele tulla e tas dalavan tu en le ya friti ave fa tilli a malo auni a inu manga se ka mafo manga kua mai se o wakari ai e de ka aloa se sir benal no to tas eo e pe fai mai o la ia a papi supo ai pa wale me mangongi ngofu ko kasio de sai ming ia ma faula ia le pi supo e ka usami de sai ming man falao yo mama alo sia yo milo ola se pai poi po ma o sia tau sala tumu olo nga ngau sia pa anga pe o se rosa mumu le pula fi mai pe o fetu e anga malu na o e to atas o fili e le lang e verma Tene au le e fa bene e mata fia e winga tau sa fia Manon, so fili le fama oni tauto le oti o te uma SS vale ai o e pe se peri se selo o le tele o so elo mimita le mana na yo falling mana yo talinga Tau Safia Talosia ia umila ola Fata nu se fai poi ponga O ka ua ova Le fati mali mai o nganu Fa pena le tatalo Fatu ona fai na avatu Avatu Tu maila e siva Sua sa pangai le fatu Matau fio le pisa Ave ai oe ma moi Te pea oe ilo roa toi to fai Mesa mai Tene au le Fa pene E mata fia E winga tau sa fia Tene au le e fa bene e mata fia e winga tau sa fia Tene au le fa bene Fafonga mai tina mata mai ta itoa ma malolosi o le Pasifika wala tau lavea ina lalang Faftai moa o tau ngaluenga lelei uma wa faya mo a inga matangata lautele. Ae petai, tu salava pe tutoa mamalolosi tina matamaitai. E la tau te moomia lava una faya la tau siaki fafoma. A fai ua fast full lima ile onos fuluiva tau sanga le matua o lo soifua. Fa atonu ne iloa so wavanoa siaki fua ai o susu mo le siaki ina pe ua afia i le kānesa o susu, i le pressed, screen, Aotearoa, wala awane i le numera,
oval se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawhaate o susu I le aso, e lawe ina ai o tōu moa tai au. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umia ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga, e whaonga ai le equity o lo fale. A wani e misia le porkalame, o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te ai le whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le porkalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu vai aso taitasi, se fulu e te ai le whaa. Le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, lima whāwalu. Ovalu se lau, lua, lima whāwalu. Beta Drive Doctors, I le taulanga whaatau I maangele, whaapea manrua. O le vaenga o sosingasngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whanau witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Sa alofa lava le tatu atilu o le nei whaiaso te whiawhia e whawhailoa I ati oe ma whai o na so taima mai moa whaafonga le tatu polkalame o le a reto le ola a lo le soifua manuia. O le salamo se laulua fitu whai upe tolu o na o le nei whaiaso le lota mai tie whai tau whabea whauta o le whanau o le tofi lea mai le atua. E nisi lo minga o le whanau o le mea lofa mai le atua. A le upu mo le aso le nei o le whanau o mea lofa mai le atua. O a mai le whainga o siau whanau le whai vai aso sau ni whamanatuina lota maiti. O a mai ngai kamaiki o ngisi whai mātua ia whako a kawiloa ngai kamaiki inga ua o ile aso sau le whanau a o le tausanga atoa pe o le whainga ngi polonga le whainga o nai whanau. Weiloa o le mea lofa mai le atua lau whanau. A wafo ila e le o soufina ngalo nga e au mai ai kamaiki le lalorangi. O le fina ngalo tu to tasi o le atua na foa i atua i le atalii po le afafine i ate ourua. A wafela kaku kakalo whakaku whaitatu ai ngor kakalo a le lungali le tuae se e foa i mai se o loa tā ua mo I maua. Ia le lau foa i mai le kua le o le mea lofa. So a lo whainga lau ngai mea lofa le whai ai mkaukia. O le atua la na foa i atu le mea lofa. Le whanau o le mea lofa. O lau mea lai whai. Ua au mai le atua le mea lofa. A o lau me whai e te tango e tausi le mea lofa. Ringe kangoe tausi lau whanau. O lau whanau. A velea o ngā lau whanau. Ke le mea uma le lei kango whai. O e whaia. E le sau le atua e mai le mea lofa ko pele ko eso la ko kausi le mea lofa pe ko la ko fa ka ele le mea lofa ke la ko fufulu ngoko le mea lofa le ai o le tua nga fo mai le mea lofa a la me fai e ke ka ngoe a vela o nga la mea lofa a discipline le mea lofa ia fa ka ele le mea lofa ia fufulu ngoko le mea lofa e si matua o le elengi la ni pulumu ala ko fa nga
ele furuangu ko whangau, ele whangau, ele whaaka ele al whangau, ai, au lenga e ole le tua, fua i mai se mea lofa, le lau a waku le mea lofa, au le leanga i ole whainga, o lau mea lofa, una winga, o oe e ke ua whalelei, whaapele le mea lofa, ua watu ele tua i tua. Wa ilo e whamasino inga fo i tātou ele tua, me marikara kuspa ia, e whamasino ina i tātou ele tua, i mea umanga ia ku mai a kāku ki whaia. E au fia ila, ma lau whainga o lau whanau, le mea lofa le nga mai ele tua, a wa oe, e responsible i le lumanga i le whangau lea. Wa whaila le lai ki meika maki, e le ilo e ka maki whai o lato wolanga, o le mātua lava, e whaia le manguia o whanau. O le tele i o mea leanga e tutupu i le tunu, ka kua kungu ulengei. I mea i o ngā oinga e whai, le au ka le pefale i e whai mai e pia, o le au ka kaa i le kaulanga. Se kua i ngai ka maike o la e le ingi mātua i a pe a whaina mea ngā ola e ai. A o le tele ta mai te maua, o ka maiki, ngā ia ia mātua, ai kukupu mai kongongi ai ngā e le ai se whaatūlanga na le lei. E ewa mākua, le ai se whakongunga whangau, o mākua i bingo, o mākua i ngai club kakai, ai ku la fua i whanau, kakaa solo whanau, le whawhanga inga lea o inga lea ame lea onga, me lea kupu, e ola, e whai ma whaso e sā, i sa so si o manga, e ia ia latu whanau, le upu mo o le aso ngei, o le whanau ngai ke waku, o le mea lofa wa mai le tua, ka ngoe kausi whalelei, le whanau, o le mea lofa, wa watu le tua, whawhitai le tua, soani matua, i le tau singa o nei lato whanau. O Yesu, Amen. For
Fofogamua le nao le tawaitai ia Shana Land whaalonga mo le pese whanau o le tofi mai le tua. E tōla wāntu e le polakara midao le ame tōle ola mo oe maa wai tātou umalava. Ia e whami tōlava mo tātou mātua. A wentili ma te me iau whanau. Ia o lo tātou tofi. Ai le o le pulea o ia pulea lau kua i ngā pinye le tamititi pe a ua le usitai fo i lo whina ngano mamat. Ile nei vai tau o le pisi. Lele, mole antu ele kang whau taile sunga i le whiwhi au ia pastala whai le kopa o le Assembly of God i lano i sawai mo le tātou polokalame. I le ringvai ngō le aso la antu mokse i siona whau poponga i le taimi masani i le aso a tai au. Whatala whantu ia paulo tanga loa ma lo le ta whao i ma lo le ngā lue i le ringfo ia Aoauli o le aso lua. Wo mai whare taimi e au dan tuaini so tātou whaalinga ma whaasilsilanga e peora tōna mai le ofisa o le Radio Samoa mai nuu awhia anga e ka le siawa pe foi mawhtanga a inga. E pila wana masdia i a tātou whaalinga e au dātou e au wala vai le rongpu yeli o lo tō pa ia ma lo o tō mamalu. I le aso ma le aso nga fuae o lava i le aso pareile. Ia wa tau whuna tāpera pina tātou mātua maa wata wale piki mai le whana wa onga i le tuwai wa onga i sa taimi ele o toe mamao. O le tātou whaalinga mo mua whaasilsilanga mo i lātou umai tupunga mai a talataina nofo maui mai tua tu inga mala talataina i matawhanga ulu tongi ali pata o lo alala i Samoa, Amerika Samoa, ma so se tafa o le kelope. O le awhia le tātou taladoanga lo na lua i le tuatusi leo le Church Unlimited Cafe i le tolu pa 5 Road i West Auckland i le astona i a solusu mo le iwa o November lua whelurima i le se fululua i le Aoauli. Ma tau te wala awa tua i le awa ma le wha aloalo i le pa ia ma le mamalu i o tautu langa wha lupe a whiwhio mai mo tala au mai o lole awa i mai o le ale wha tali ai fuafuanga a le tātou a inga poto poto. Ai morisi wha mtalanga leile wha mawani i lalo an tātou numera ia wala so to inga i le nei vai tau. Moni sila o le olua fitu whalua o tasi 5 luaono. Olua fitu whalua o tasi 5 luaono. Mo au se talia o le o wha tolulua valuiva iwa lua iwa fitu. O wha tolulua valuiva iwa lua iwa fitu wha tangelo senia e talataina valusia talataina le ala i salanoa William Palmer tu inga malawa alotu talataina a to ai mai fo po ono sai Palmer. O lingsi tātou wha sila silangole a whaia se wha lingo la e ale Pasifika ma te tau po pea po le manu i le te puke o Tara Community Centre i le astona i asa se 5 o November i le tulai se fulu tasi i le tai au. E ma whaiara whaisau la e Samoa e whaari ei lau pea po o lau malu. E morisi whaamtalanga whaau sota iane i alwhalitua ia Sabrina Fale i le olua tasi iwa ono tolu o tasi. Olua tasi iwa ono tolu o tasi whilo i le lofa malanga le leo le tua whaafitai. Awane ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fantasi e ma le lo minga o le vau filifili e ma wai fa no penga o Samoa sifo tutuila mamarua o nisi o talatu o Samoa o alanga upu o le matafa i le matai le whainga o wha le lave e pe o wha i poiponga ma liu le o siusinga o ainga ve sila whainga o Paulo o si i wha alo alo wha alangingo e kaile sia ma le tele o le ngangana o wha alo longa e na ala fitu se fulu tala le tau na ala ofisa le Radio Samoa i le tolu ona Hobart Avenue Manukau e maua tuwai sau lo minga. Morisi whaamtalanga wala mai le tātou ofisa i le lua ona lua tasi 5 iwa tolu lua ona lua tasi 5 iwa tolu pe taka iane le shopradiosamoa.co.nz shopradiosamoa.co.nz e whai mai eisau oka whaafutai.
Mo mafutanga au kilikiti. Mafutanga ma au kilikiti umai fia mawani malai mo ta longa. Makoleninga ila sama o le nito sanga. O le awhaia tanto fontanga ila raufanga masani ila nati Ontara Park ila stofi so se fulu le ono o ke topa anua whelolima ila afo le ono ila fiafi mo le wha tumuina o pepa le stala mo malai. Mo le mana tua mai ia lau le sitala masani. Morisi wha mtalanga, wha so te yane ya tātou numera ia, mo Nancy wala aule o lua tasi, o lua tolu o, iwa tasi wha whaiva. O lua tasi, o lua tolu o, iwa tasi wha whaiva. Ia po pe telo ile o lua fitu, wa a tolu valu tolu, ono wha lua. O lua lua, amina o lua fitu, tolu valu tolu, ono wha lua. Va teilo senia, ele whianga le teite whono ia sola sa au tāwhianga o le Auckland Pacific Kirikiti Association. O le whaalinga mo le mawhutanga a alo matama whanau o le whianga o whangawhau. Ua toe wala awantu i lau tau pa ia malo o tau mamalu, te nane so paolo mo so ngafa o te maluai. O le antoi whatanuina le tātou mawhutanga i le astore ngeia so se fulu malawalu o kitopa i le intulai se fulu rua i le Aoauli e whaiale i le valu aua streeti o Tahuhu. O i fwoi se tama whanau o le reinu o e maua mai le nei whaasilasilanga a fio mai, maliu mai tātou mawhuta i le wha moe moe. O le walau antule i lau tau pa ia malo o tau malu tātou whilo iai i le aso a tau whaina. E morisi wha mtalanga wha so ta yanele o lua tasi o valuono lua tolu tolu lima lua. O lua tasi o valuono lua tolu tolu lima lua. Wa tayo le lo seinia e le laulau o le mawhutanga alo mo tama whanau le whianga o whangawhau e ni usila nei. O le si tātou wha silisilanga le nei o le Pacific Cup Festival o le tālonga o le soka. Mo tama matene Samoa i au kilani nei e tā alo i le tālonga o le soka. O loo mātou wala awantu i tama matene e iai lātou tūpuanga Samoa. I le wāle se fuluruanga i sfulu lima tau sanga le mātutua. E fia awai le tāma le sanga soka, Pacific Cup. E whaia le sto na i asu mua Novema lua fe lua lima. A whaia iai lau nau ma le mintumintanga. E whai masui o lau o tro. Wala mai le tātou numera o le olua tasi, lima varwalu. Tolu wiva fa. Olua tasi, lima varuvalu, tolu wiva fa. Fa taiolo sinia, e tu mo le Pacifica Cup Festival o le tālonga o le soka i au kirani nei. Whonotanga a le mawhutanga le a kopa au kilani New Zealand. Whamanmole wala awantu ma le whaaloalo i tama mateni tuai uma sa o tawina i le kolisio a vele o lo alana papapa au i au kilani. O le awhaia le tātou whontanga i le whai unga o le veiaso le astona i asa se fulumanawalu o katopa i le tulain tolu i le Aoauli. E whaia le i le donwhanga o le Youth Line i Manukau i le tasi whalima St. George Street i Papa Toi Toi. A lofa le tapa au i le langi momoli o tielo tau soifua maso mantu. Wola whaamtaio lo senia e le prestene ma le ofisa o le a kopa i au kilani New Zealand. Leisia tātou whaalinga mo le ainga sa vaina ia. Mo soli uma o le mawhutanga a le ainga sa vaina ia ainga whealofani pe se whea māneia le lua i sa tuiantua sa vai. Mo soli uma o lo au mangu so se tafo au te aro nei. O le awhia le tātou mawhutanga le stone nei ia so sfulma le valu o kitopa lua whelurima i le afa o le se fulma le tasi mai i le taiao. E whaia lea i le Mount Albert Senior Citizens Hall i le tolu a Wairere Avenue i Mount Albert. Whamoimoe le lofo le tua le antato whilo iai
i le da so to faina pa tayo se nia le tei fono male lau ale ainga sa vai na ia ainga fe alfani pe se fe ma na le lua e au ki lani nei Ila malchancho silisilanga mule mulile utanu baile rivaengo le Aoauli e vala awantu male fa'alualo e tama whana umale fia anga o a vau o e fia mause tanto filo inga ile astureina iasa sfulu male valu o kitopa ile afol se fulu ile taiao ile hall i manukau a wale tanto ngā ruenga wa amantanei e ala ile malu tapuai ilo tanto nuu ia vau e iai le turunga o le antato filo iai le aso tuupoina o le tuantusi o le Lima Fa Trevor Hoskin Drive Wiri i Manukau ia ma le numero le o le telefoni o le oiva lua ono lua tasi ono tasi oiva lua ono lua tasi ono tasi ma le fa non tele o lo senia e Reverend Ngantai Masau Reverend Samuel Ulene ma Reverend Falefa Mae ya ole fa silanga muli na le tonu mai tanto fisa mo le mafutanga alo matama fandau a le afio anga wa vao i au kilani nei ya ole sida tanto fa silanga le tonu mai le rivaengo la so i le tutua mala udanga ala radio Samoa tasi lima even tolu amo ina wonto e vanu minuto ntale ole tuna loa so pena mele vai ngon telefona tanto tala va antale lua ile au nei tala fa tuai ya o lepa Malaysia mala inga sini Australia ele ganto ile le uso ya Pastor Carl Skelton ya mala uta po live for ya inga Warriors ai langa le sa au le ya le sto ya fa tele am fa ai Radio Samoa Taslima Ivatomi ama Soyana foile wosi, se lava ua e oti, se lemna oli sa pasuile au ngai au mai le na sala. Mole mole fa chali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo mutu ai le vali male fa e che le vali le na o me vali le cha se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le o mai le na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le o mai le na sala so say ta fa so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo a toi nei mo si va rock and roll ai wanga lo ya o e le papio Samoa o moni o si va le malama so o nu u tu ma la fanga I won't make to say face so far me talanga pe why fear si fo ila va o le cha Foi le wosi, se la va o e o ti, se le na o sa sui le au mai le na sala. Foi le wosi, se la va o e o ti, se le na o sa sui le au mai le na sala. Na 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 na. So say ta fa so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo a toi nei mo si va rock and roll ai wanga lo ya o e o le papio Samoa e ua moni o si va o le malama o solo inu ui tu a malala fanga a wa mai lo tu a say fai so fa me talanga pea pai fia si va foi lava o le cha
osi se lava o e oti se lembra o lisa sui le au mai le na sala so e foi le osi se lava o e oti se lembra o lisa sui le au mai le na sala Falling out.
whaatalafa atu I lau whaafonga le nei tu la o le aso, o se whaapoponga le nei o tātou talafo, tu whaatasia lau Radio Samoa. Ua amata whaasolo nei so su e ngā leo le maliu o se lii I Hastings. I li poti na maliu o ia I le whale mai I Wellingtoni, ai tā ua nā fuamanu anga o leo maliu mai se ese inga, nā liae I Hastings. Ai whamauina o manu anga tu ngā I lo na ao po o lo na ulu, na mafuai le maliu o le nei lii. Tā ua le sui le au nanga leo, Acting Detective Inspector James Keane, na wala au anelo lato o ofisa mo se fesoswani I mahora, po o le toe se 5 leo minute I le tu la se 10 le taia o la se tōna I re lava yaso. Li poti a atu wai se ese inga le vao ni lii, mai tau e to o tele lava I la tōna afia I le nei vevesi. Mai whaapea o inana afia I lo le ulo le umaliu, ina ua pa uma taulo na ulu I lalo. Ta oe ki na avatu le na afia le whale mai Wellingtone, mana maliu lava o ia le whale mai I se taimi o lea lava aso tō nai. Ua whamanino nei le talano atu o leo, ma I la tō na afia le mta upu, ma o loo whai loa foi, a whai o iei se tasi na iai, ma moli mauina le mea na tupu, o na whaafisau tai atu leo lo lato o fisa. Ua whaalia manino e le taitai o le poua leo I Tauranaki, Acting Area Commander Darren Haenga, lo lato toetu ina mai ai o se whaamanatu I ave taavale uma, e le tatau lava o na tango fia le foi uli o le taavale, pe a whai o lo whaaswa ava, ma tango fia foi ni whala au whaasahina. Ua tu ina mai lea whaamanatu taluai o lo lato popolenga, I le whaatupla I ailo numera o ave taavale e maua I lungo le awala, o lo lato ave taavale o na, e peo no lato mawai a o whaatino a lato poloka mai ilo ilonga I lungo le ala tele. Whaamaunia leo e maua le leile to alua se fulu a vita avale na maua I lungo le awala o whaia le atu langa I le whai ungo le lava yaso. Ma ua whaalia e malo le malo le mo o mia o na utangia e tangata lau tele o ave ta avale uma tu la fono o le tau ave ina ai o le ta avale I lungo le ala tele. Ma whaamana tu ai le saonga le mu tele o ngā yoinga. Ma o lava ina a fia ai se isi pe a wha aua wai pea. Ta ua le tō telo I lātou nei wa matua I ova lava le whaaswa ava. E pe ona wha mawina ua pasi ma le numera wha tāpula o le tango fiai o le awa malosi. O nisio tangata e wha pe pasi ma le whaafe micrograms per liter of breath o le unite wha atulanga ina mawalunga lea pe a feula le paluni mo e ave tāwale o se numera umatua I mawalunga tele lea. Ua wha manino fo e leo o I lātou umalava na maua I le whai ungo le lava yaso taluai, ua wha atino I ailo lātou pitola au, o nisi ua tu ina atu wai wha asalanga, po le vaenga ua ta o le infringement offence notices, a o isi ua tu I ai pepa sa mani, e tu la I ai ilo mo le wha amsinonga. Mai tala I tālonga o se matati a fōu I le tala whaasoropito tālonga le laka pi. Le filfili ai o se tamaitai e nā te whaafoea le taalonga whaitaulia le aumalosi le All Blacks ma le Awa Wales o lo manei e pei o na filfili ai le tamaitai o Holly Davidson. O Holly o se tasi o whaamauina le mata ino ana tau mawhainga le whaafoenga o taalonga lakapi. E pei foi o na mauai ana sauni uninga matapena penanga mo le sue ngasi umpino le ipo le laulangi le lakapi a tamaitai le World Rugby World Cup Final o mawai atu. E tos futolu tau sanga o Holly o se tangata Skotelani, ma o se matati o le molmawina ai o le alu I lumo tau mawhainga tamaita I lau whali, I le whaanga tama. Whamawina na whaatautaia e lea tamaita I le sue ngā sampino le taalonga le Black Ferns, ma engelani I le tau sanga lua o lua tasi Eden Park. Ma o se tasi o sui na whaoingoa ina maamana ia, e vea ma lau whali o le tau sanga le unilakapi o le laulangi, po le World Rugby Referee of the Year. Mai tala muli o le aso lua se fun malfa o ke topa lua o lua lima e wha taunu ina e se aso fia. Au se feilua inga o ta ua o le fan day a le mamalu lau tele ma le auta alo lakapili ke Samoa. Le awa tamaitai le fetu Samoa ma le aua lii le toa Samoa. E ui le laulau wa tele o le tau e le o avea lea ma tūlanga e tu ua ai le fianga I ato to tele mo le mawina lea feilua inga. Ma whaali ailo lato lango I tama matene ta alo. O e ua whaima ave fua a le atu nuu mo le nei ta longa. Na tau nuu mai I lau whanua o Aotearoa nei le au ta alo le Aoauli o le asunga fua. O le nei vai yaso, mana maua le whaataunu ina ai o se ava o wheloa inga. E wha wheloa ai atu ai a li I matamai ta alo. Ma o leo whamauina le tāpena ai o le toa telo tangata ma whaipi sinisi. O le aiai lea fiafio le asolua mo le whaatasinga. A o lumana iai le aso sa, se fumale iwo o ke topa lua o lua lima. E whaatautai ai le ulua I ta alonga
ma au o New Zealand, Kiwis ma le Kiwi Ferns, mo le sue ngā siampinu o le ipu le Pasifika, le Pacific Championship, lua o lo lima. O le afa tautai al Fan Day i le tūlae whāanga i le tūlae ono le afiafi i le malaita alo le Mount Albert Rugby League. Ae o le vai aso fōu le aso lua fo i lea, nua sfutasio o ke taupa, o le afa atau nuina ai se isi fo i Fan Day. A au le atu no umatanga tānu Samoa, ma e langolango i le au i Quintelani au Setalia. Whamauina le toa telo tangata Samoa i longa i au Setalia, o le afa pinau na awai i le wha amoy moi ta ua. O tātou telefona mo le nei tū la o le aso, whawhitai whawhong mai, tō whāsoi fua. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo.
tuala tula imaia sautao tui savailu upe moni e la ufa alongo tafia taulia se tufanga so malo oi Samoa oi Samoa oi Samoa oi Samoa e pea ea sa ufa a fofo mai to a fia malie isi o uitula ua e masani ile aini usamie Sanisia fo ila ulu se va ia moto ole la male masina olo uanga se toto olo upale uale so ua matusia la ufa asalo ele fai so ulu to ae aloita ile fa alomo Auewe tali, soria ete whaanoa Ono ua lufale na dia ua eloa Tasilua tonu fale alofa Ae lima ila utautama Ua lave ai o umama Mau utotonga Sau yo tao ta eva le o peta tenu nofo ile mali e o si o loto awele I eto ema salo fuma pe ete tali tonu pe ata so la imauma Tali tonu pe ata so la imaua Watumule pasi lese avanoa
tasi o pasi o fa'afo e mai e la uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o e dia amata tunei paso umalava lo ufa'atali pasi ile ala watumule pasi le se avanoa o usavali vali loa so solo waitua leta si o pasi o fa'afo e mai e la uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o e dia amata tunei maso umalava lo ufa'atali pasi ile ala Sa uno fo fatali male ono sai o mao ele umalo saluai ilo fia falongo sa upumai ya wehani ba imau mafutanga mafana be analea ile fili ole ne yolanga o ulangona wa mawaluma ia osunga lo fa walunga o oema ui asoma o fatu uatae uavai vai le fia vai le fia baya tu ia ohani se upumalu he faile amao usulu ni moa molulu liu liu pulu weta musu se masalo wa emusu yata ita wata o upufa besi you still Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foya e malolo I lo ainga O te fia faya tu masongi yo fofonga ona le tau e tu mau pe ale lo fa a o e ua sui I lauva ai sina upu se tasi o te fie ai always crying time again you're gonna leave me I can see that far away I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Oh yeah, well, you live by your sinna. Bele e apule oe ilaru feeling Atawia ina ia manuia lau tau mafaina Aile mafaina Ngalo atunai o folinga Te masalo wa emusu Yata ita Watau o upufa besi Tinu stila Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foya e malolo I lo ainga
Fofogamua now Della Malangi Jensen Nila di Vangola Aoauli Malabese o te masalo ua e musu o na ua sau tele le timu male malu e le ganti leo le sunga antala fiso tia pe tayama rabada karima DJ Date vai tue foi o tātou porokala me whanga solo leo se antia lus fulua midute o te nele tula e lua o iso i tala fui o i le ofiso la fonga niusila o i ni au sala fui e le tongia ia fonga le mai ala ia o leo sa u tuala tala mai o i le inland revenue ia o le fai mai le tala fai o nei ei sa ai talafu le i tutongina i le teimi nei o le afa pia leo na apa atu le inland revenue i lau tusi tupe i le teimi e maua i lau tutongi ia ma ave ese mai ai loa ia le tupe wa levana tauna e tutongina e o i tangata e la iti a lantou ai talafu e ono maua antua o tau vala au ia o tau telefoni ina ia whaia ia isau fuafuanga e tutongi antu ia au la fonga i le ofisa o le inland o le vamele tala o le ana a matalanga wenga lea a le ofisa o le inland revenue mai lea soiva o le masina o ke topa o lona wingala o lea soiva le na palasi ile aso tofi o le vai aso na se ima vai atu nei ea mai e iai i latou e sili antu male o vantu male afetala ua overdue ia latou la fonga fui o le GST ia po o tax ia po o la fonga e totonu o le ono anga i le lima ono masina anga i le lima tausanga ua tona iatu ia a whaina o le lima tausanga ua tona iatu mai le tausanga e lua fe lua sfulu le nga makai le koviki kongo ngiusila ia ma o ilantou o lea lantou te ignore ina o le bufa Britania po ilantou ele o ano ele o kea iai ele au ngani atu lea le official inland revenue o le mai le ofisa ia whaakarikari le reia au ko o le ahau o i tutonu o a au tautu stupe ia o le ahau o atu le ahau na o le inland revenue e tau ese mai ai ia o tau se leni o ilantou e sili antu maletai se fulu afe tā la ia lantou ai tā lafu ile le tutongi nantu leo le la fonga o le GST ia po o nisi o la fonga i tutau o tutongi e pisi nisi ma company ia e mawhaiona o tātou i luma o le wha masidonga ia mai i nisi o teng ia e peo na uwhai atu e ave wha amalo si ai matupe mai lau tu si tupe ia lenga a whila o estangata i isau pisidisi ia o le nasa e ave e se hale mo le meo le la fonga o le GST pe sa wha upopo i lunga o le tau o loa ia po lunga foi o tau o au nanga ala le mele wha fo i e mea kaisala ia kaisala awa le mea ngare kupo ingere vesi o tātou ai mtau tia le name o le o a kole au maa losi o le ofisa o la fonga i totonu o lau tusi tupe ia awala ke me awa ke ika ia malisi vaenga lona lua o lea wa whae loa mai e wha wa wina ia mo meo solo te o lea so o lea whaia i fo i le te whaia onga o le vasenga iwa i totonu o kolisi te le mai loa iai po e sila fia le nā tūlanga o le unia whaia onga e lātou te leo talia lau ia le tūlanga fo i lele i o lātou tutongi le na whapea mai le tala muli muli e fia whāntau sanga ia e kai fia e pasenge ngai si kia i lunga a lefa mai le unia whaia onga e le tauna mai anto ala si tangana e whapasene i le taimi nei ia nga o le mela le saundo mai i le minister leo o a onga le tuminta ia Erica Stanford o le whapea mai ai e te tau i mātua ona wheitai le taimi le rei ona o lea e o atu i aso e whai eisu enga a le whana wa onga i le whai ungola ni tausanga i le wha wa wina leo solo te ia po te
a mene i o whaia onga e pei o na wha tūlanga mai ai. O le so lusu man tolu o le masina ni o ke topa o le a wha pelea o na toe whaia i foi. Ia le isi te e au fia mai lava. Ia a onga. E misi a onga ia tūlanga lua. Ia mai o le a whaia le molimenta o le ban on extracurricular activity. I le so lusu malaiva o le masina o ke topa. Ia mai e wha wawa tuwai. I le Aoauli o le solulua so lima o le masina o November. Ia le lato wa te mole lua i tu la. O suenga fai o le NCA o le reitau sanga e amatalia le aso fa o le masino November se iau lialo na so lua se fulu malevan. O leu te vai e tui o le sau le tala e la vea tuai male lua i tu la i le Aoauli o le aso lulu le aso lima leo le masina o November. O le knowing e la vea tuai maisi i tu la o le fai aisu e ngā le whanau mole NCEA. Ea, o na ia onga o lo sa huni fontanga matua ma whaia onga ma pūlenga wa onga i le nei fwoi viaso o lo awanoa le leile da e te whesilingi ai. I le tūlanga i pi o le iaile awanoa onga o le whanau. Ai po lea se tala whaia onga i le tūlanga o ino whanau. Ai meise ai. I le sauni entu leo whanau mo su enga whai o le nintau sanga. Ai meise ai su enga o le ia 11, 12, male 13 o le NCA level 1, 2 and 3. Ja, o nisi na vaenga e au nei sila fia i le ning teimi o leso i na ua se antu. Ja, le tātou teimi a lus futbol valu mi dutu te nele i tulai lua. Sawi atu mantua e piki i ala whana wa onga. A whaitou te o le fan day. Wai fwese ka mai kiki fiwe sue.
Fire and Emergency New Zealand advises that career firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday, 17 October. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. If there is a fire, get out, stay out, and call 111. To see if your area is affected, visit fireandemergency.nz. O e si la fia me whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua, o le vaenga o so ngase pe amana o mia, e whaatino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui le COVID sfuluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu, whaapea matupui pui o le flu, wala au telefoni, 255-25 mo so wanoa e whaatino ai nei au nanga, o fisa fo maa i mangele i taftafane o le McDonald, a manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whaia te alala i mangele sa sae po o nuu tūtua oi, whaafafonga lelei mai. O lea wau whaantu le whetūta i ala o ngā amata, le tolu se fulu i tūla e a o ngā fuai whanau, mai le tasi o i le 5 tausanga le mātutua i le vaiaso. I oe, maua fua i tanu mawha, walau lo le whetūta i ala o ngā amata, i le olua tasi tolu 5, fitu valu i wafitu, olua tasi tolu 5, fitu valu i wafitu, mo se avanoa o lo walo. O mana o mie o e pose isi o lo a inga se fisoso ani tau whi malanga a inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se funu 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Ima ta au pu tau whi malanga a inga. E a fia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi 5 tasi, o lima. Tasi 5 i watolu amo. Radio Samoa.
tu ile la lele yo fofoga na o mea tina na etalia ita se fumala au ita wa mama ilera Malinga na o le video records o le nei vaenga o le Aouli whantunga a le
Eva Band. Toge se fulu lima minuton talo ling tulai tolung tali ala tanto filo inga masani ele ding fo ya wole la sulu ma le fionga ya lilo ma ya va maina vai.
O le tēmla kula wansi toi tasira minu tau na tāle o le tula e tolu le ni vango la Aoauli e whiwhila nganga o le ua maua le tātou whilo inga. E ma le whionga ia lilo mai adha mai na vai sui o le tātou wala leo ngalui puna wai mai tono le tātou tunu i Samoa. E wala vile lungu po yili i o lau tupa ia malo tupa malu. Nisi fo e meo lo tula mai le ringva ia solo na lua o le masinani o kitopa lua fe lua se fulu ma le lima. E whiwhila nganga whaatala whantua le riva engol tātou poloka lame le whaatasi mai a le whionga ia lilo mai awa mai na vai i Samoa le riva engol le Aoauli malo le ngālue ia malo fo i le tautua lilo mai awa. Tālaka Fofogamua, tāla whaatu fo i le pa ia ma le malu te tātou tunu o lo maua tātou pasalaunga ia i sa o atu mai nei i Samoa wa fo i tātou pukalame masani wa solua mātou sofi ka itasi. Malola wasa wata ya maino sa maisi ya uso ya matangofia fo ima sawi nei le tele ai pipo o me masania ya ai ole ko tele ya mo ya e fa le pisi tele ni lo kama sila ba ai ai mo ya ai le pisi tele nei le pe isilo sa maisi o lo ka tele sa so awala mal tum ya onala li Fofogamua ai lo manuia se tātou tunu, tātou whatua i se tātou tunu o papa au Lusina, ia o pia lava lalang o lo maua mai e tātou whaasalanga man tātou pukalamere lei malo te kua manuia. Malo le ngā lue malo le ono sa ia lilo mai awa o le tūlanga ua e tā ua i le pisi tele o tau. Tau le tumtumu taulanga i whainga whaatonga loto ta maiti ma whainga whaatonga o tau mafu? Ia, kau le kumu. Kau le kumu ia mākou, kau le kumu kau langa i whainga whaatau. Mo ia au aso ia a poloka ni so le te fiwe e filia tia te oi saban vali ngai lo poloka. Ia wala i sa vali, ia ai ole ilanga nana uwa ia uia. E tu langa po ilele ai ona o mea ua maua li tau langa, ia o lafu upa asolo atinu i tua i whale oloa. Paina ia mātou i tu malo ta isa. Ia. E whapena ia ua tele na o iso ia i whainga whaatai whale oloa na awa sea toi tumu mai e tia. O sea e tulanga lei. Ailai mātou tumalo awai mata mai o leo moenga ia lua whale oloa toi me leo moenga tai no fua lii tasi whale oloa tai whasto oita ia ole whale oloa tole e whawhawhis ma ale apete tole e whawhawhis ia maonalo ia whaasolo mai e whale oloa saina ia mata mai whale oloa ia o mai whale asii lua kasi lua whale oloa saina ia ole makua o ngalinga o se whaakau mai awa papoto ko ia le au whai oloa saina ali Fofogamua saina e maka e saina ia oloa e ol tata watinu mamia ai tau mafa e ol tata watinu e whaakau e le so ona whaakau solo mea ko ia au mai ia mai le leipo kai te leilo a po ke le ku lalangi sai wai e o ko la la te ia au mai ko ia oloa na o te leina la te supply nga ia ma te tanga tai whaakau mai te ole ki langa tono na le mole kuntu mo tau langa ia te lona la na tungu na o tungu lava o whanau ai o aso lava ia mulmulu telefone le malastona mo ia ele tungu tau langa pia i te ngā whaatau o tau mafa ia lusa mai ia ese mai e nā sai wale kum ia ngawina ua wale si tēlen wana usaren kala kamai tiki maa kou wana usaren me mea i lea so iwa itai ia isi o lau sa ngi ia kamai ke e tafu e whaia le tūlanga whaile o tuenga wa mantua ele na poloka tātou ia matu ual tele wa o ngā maa tūlanga uwhapena ia ua pei wa aveala ia le tūlanga lea o la salata mai ia ua wave tele asu le lalaka ko o akuia novema e tele nga umai tuenga maa la salata fo i na ngato ia ua whawasenga mai fo i ele o kisawa o ngalenga tele ona ia o ngatuma usi
ia la topo kalami o ke le lau ka miki wa mea ngoi sa ni su nga banana e mea su nga loi sia unga ya o la ngena mai e pol mea le ka le longa aku ya i lau fa funga mai ni funga e pe ye tau ma le titia se ka ngwana mi milo mai foi le ngai luma lau ia phone masalo na lu ngai kuarka ko mic foi le mo le fa funga mai le tunu ya ole e matou te mai tau tula a ele o ngai kai yari ia le nei vai ngola u i lo fenga ye foi mal piki no le fana wa a fe antanto su enga lilo mai mo le fana ia fe tin leo te fa longo ti ia le uma nei lo samiti ama talona anga i finga senga ya o isia fa tulanga tula vai November ya fa mawa te ia va so mo te mai tele na la nga tong ye tele wa ya ai ole o masina lei a masatu nei ya November ele o ko malo ro se ka mai sia o ngateni ya le link malo fa tai ya ole mai tau atu le lilo sali e se vui la makanga ngi va ya solo tanto tu wali wa na sa so malo lo o to na mato ele nga mako finga nga finga mako wo fuila nga finga fa ma me pe ona masadia ai mu yo to le futa to lo ke ngi ya ka ya o ko apia o nga mako pengi mako nga wenga ko ba ye ku foi ko wo foi le yo ile afo ile mata fanga ile so nafi ia ma nisi na wa mata foi na fa sa lunga wa tau palolo mal se fulu tau sanga wa tona yatu ia ke le lo ya ko po yengi palolo nga maua pe li lo mai ai man me a tele fi ya ni songa mo ei o sa ni me palolo wa le sanga ngale ya ai o tela ni tela ya wana ma te fale la sai le weekend ia nai fa la foi nai inga ia o fa ka lo ka me tin fa ta nga inga ini se fa la ai o le mai sa ni o sa le vai nella ia maswa lolo wa ta masangi malulu ya kasi ya ko sa mai o le kau palolo ia ya o ka fa tela ia le ai akala kini wa fu na pole na sia le va viau le na sia i va ngai ka le palolo ina i falla tai pe o fangai ofu ya le ava sina ia malise va ngai masali o fangai ofu ai tai to solo i fangai masani ona ka le palolo i falla tai ta pela ia le lo ka manga ko pu kalsia kala kini ya sa pe mai mako ai ngai ke me kwa ia le wa le pasti marko palolo oi ai wala ku e fa filo ai mai le misik sa mai ia na ba ai le palolo ai vai na ba ai le palolo sala tai ai vai so o tanga sana mai sa wi wana sa wi sillo mai le sali ni sai au ba ia ni palolo ia e sa wa nga wal sali mai ni ya o fa pe ba se sta ko lai ya ole i o ase ko i sai le fa masino nga wa oneli ama sai ya tangi pa lo sa fo i mani le tangi pa lo sai na fa tulanga mai fo fa masino ya oneli na ama sai tu malo i tolu na ama sai sai au ai o la ve fa lilo e le fa wina la usano e pia ne fufu ile le lanta mai tau antu ile ta headphone ya pola so fi nga lo ai ave se tanta lo le ia i lunga lo telefone ya tonu e manino me lo si funga malu ya male mantango fi le mai tau mai le tanto tu le vai ngola ya pe e fia kau sami le headphone na e pe e fia kau sami palolo la headphone na li lo mai pe e fia kau sami palolo le headphone me na yengi ya a ole na wo manino le fa funga foi le tanto tu fa tai ya ai se yo mai ya ole na mai tau at so valua tanto tangi ana winatu ya mai valu foi ya fa fam sinonga yana tapena a ole wa tomua mai ile ave tua e pole a ele mena wa tatia mai ia fi ngalo foi o nisi o le sa a wina antu ala tu tangi i o ile ofiso fam sido ngali lu mai e tolo mata o kulena na tu ina lena tu e fa tautai e fa masino mata o nei lato
ngā luenga e pe ona whaatūlanga ai. O mata upo mua mua, o mata upo le vāo. Ponga po, e langonga mai. Ia, sao no ia. O le mata upo mua mua, o mata upo le vāo o i whai le noa. O pesta, ia mavui I ingasione, pesta lea I whasaleanga lima, ia. Ia, whasaleanga lima. O lea le tūlanga o tāntia me le tāntou mta upulna. Ia, o le mata upulna mātou whale atu, ia, o lea ua whapea e ave I tua. Ia, ua tala noa, ia le, ia su, ia patis, Ia. Ai ei la le mele au mai el whamasinonga. E te tau ona o mai I tūlanga whaina leo le wa watu ia le ia tālu sanga I tū whamasinonga e toi withdraw ai le mata up. Ia. Ia, ele ia au mai ia reasons ia po a whai mafua anga mai I tū whamasinonga. Awa o le wa tofu potu mātou ma le mata up. O hau la le na wa le kava ia. Ia le whamasinonga I le vāo le fionga le funga whetalai ma le suisa la tau wafa tas la inga tai. Mali. Ia wala tu foi. Ia o lea wa foi nei wa toi ave foi tuan ta puna ma le fatonunga la po polo inga fa masinonga. Ia e te tau na ia tu lang foi le fa sala la wai. Ona o ia lo ia. Ia ona o toi le la salus futol. Ia I le fa masinonga. Ia e toi e alo ia le ia le ave ese tua o le matau. Sei tanto e amata mai a, o ai lewa ave I tutonu, o ai lewa ave I tua o le tangi le vāo pestama, ma vui I ngā liru. O le matau pul na o lewa toi au mai tua. Ia, o le tangi le pesta whaasanga ia vui po vui a pesta. O le tangi le pesta whaasanga ia vui. Ia. O le tunanga na matou mawai. Ia, I whafo mai o le potu whamasino wa mātou tele ino no foi mata upuna. Ia. O le ua soa la upule la ua ia po le ali tūlanga na iai, ai o le a maua mulmul mai, ai o le paule mena mātou maua nei. Ia, o le tūlanga foi lele I le whaai unga le whamasino ngala ua au mai. Na ia mawhai ai ona whaasala lau e aloa ia ai, ua toi awe tua le mata upulea. Ia. Ia, ona toi o toi le whamasinonga ina ia whaia lei mea tala whia ngai o le whamasinonga. E tu sai o le tala sanga toi awe tua le mata upu. Ia oina alo la ila solus futolu le na solus futfa lesi a lua tolu lesi. Alma sina nei. E toi anga e toi le whamasinonga. Awe tua le mata upu le na whasale le anga lima. Awe tua le mata upu a inga tai. Ia. Ia. O le ala wa yele tulanga na wa ia election rules for ia ile tasiwa no fa lu fa tolu. Ia o le wa mai ile motion ne give notice for le ina ia mafai ona fa sala la ma fa la wiloa ina le tulanga le e tawana toi abatu tonu la ile le tulanga le mta upula solution solo o ke topa. Wa mai au mamea ia ona au mai e lola ia lea o le fai unga al fa masinonga e wha mauni ai le ave umai tua o mata upu ia. Ai mai sala le lua lea. Ai ngā tai wha sala anga lima. Pau le mata upu le na wha ngā solo ana nei ele I wha pia na tau fia. Ia. Tu sala na wha awa o le mata upu le sa whatatas. I le wā, I le tangia. Ale ana Rani Posini whaasanga ia sebe te I fui mono. Ia. Ia, o lea lana e tusana ma le iwa moli mau a le petitioner. Ia, po tangata le sa tangi. Le sa tutula ia nei ali I Fofogamua. Ia. Ia. Iwa moli mau. Oi se fulu moli mau. Se fulu moli mau a le petitioner. A lea ana. Whaasanga ia sebe te. Moli mau e tusai o le moli mau mua o le uso le ana Ronnie Posin. Ia. Le anava ai e onga sai mai a. Le anava ai tupua. Ia. Ia o le na moli mau waina tu ina atu
seve te ia le tolu sala ia te ia. Ia. O atule i lona ainga ia o le mo le maufalina lona to'olua. Le sa au mai mo le mauais. Ia sa papena ona tuina atu le tolu sala e le tofa seve. Ia i lona to'olua. Ia o le isi mo le mau e 5 salautala na tuina atu. Afe atu le tāwale le fale. Ia wala awatu ia le latou ainga. Ia o le tūlanga foi le o le ie tāwale le latou whanua. Ia o le van e tā ua o le minivan lansiliva. Ia nā ngā i maile ia lua mo le mau i tuainga mata upu lea. Na watu le 5 salautala e to te e mai e wasolo muli al tāwale wad. Ia. Ia o le isi mo le mau e se lautala na tuina atu. Ia ma le whaupunga ia tautua nā le pālota. Ia o le isi mo le mau e 2 salaulima se fulu tupe na tuina atu. Ia. Ia e lan mal mau muli o le awali e to lua. O le awali e to lua. O le isi ali e fai mai a inga ia sevi. Ia. Ia fai mai o le komiti a sevi. E to lua ia komiti a sevi. O lo o iai ia o fesosoani o le e whakasa. Ia. Ia e lua komiti. O le isi la o fesosoani. O ia le nā le fesotai i tangata nei. Ia mawhai ia. O lea le awali mulmuli ia. O lea la o mea pāloka, la solua. La solua o la songlua o vaiaso ala pālota. Le la o mea pāloka le ai le iloa apola le kong. O oi. Ia. Whakule i a fia mo sau kupesa ka olo makua. Ia. Ia. O te sao o ala no ta o mo mau ia lua. Na ngau ile na tele i fasilia lo ia. E tūlanga foi lele. O le alu loko mali. Ia. Ia. Koe wili lo la ia leo le wali ia o piki le. Le tangata le la le na wili mai. Le komiti. Ia o na olo le fale o sevi. Ia o na vifo lo le ia o le tupe. O le ta o umai mo le mau ia vifo ia le tupe. E whapena uma isi mo le mau. O isi mo le mau ia o lo ta uai na la tau vaia ia le tau whaseve o anga ia tu ta vale le tu ina tu ele tupi. I tina, e to olua tina e mafutanga tina whatasi ma seve. E le lau e mafutanga tina le whakasa. Ia o tina na lena o mai mo le mau. Ia na o atu seve tu ina tu tupi. Ia o fesili Fofogamua na whai whamasino maloia. Ia. E masani e nā watu seve tufa atu tupi. Ni e in whala wenave e le ai. E a talifo ia isi e le ai e le masani ai. E masani ai na e alu le whale olo seve le ai. E masani e ka lafu le ai. E te alu te soani ia seve le ai. Ia ai o le tūlanga na lena mo le mauaisi na ngā atu ia le suitau vai o lātou ainga. E to o le tele na mo le mau ia se fulu. Na ngā i e le suitau vai o lātou ainga. Na le toa lua ia tama ia na mo le mau mai. Ia sa o ia le fale o le suitau va. Ia ma mai e tupe ta i se lau tāla. A mo le mau ia na ngā i e fale. Ta i fitu tangata pālo tau ainga ia. Tai fitu tai ono. Le ave el tai 5 salau. Ia o le isi tama o le. E 2 salau 5 sefulu na ave iai. Ia e a foi nei. E le suitau va. Ia o le tūlanga lana lea sa iai le tū lea le tūtang. Le tū lea lea na. O tae au. O lea mo li mau ai ia mo li mau e se fulu fo. A le tū tali. Ia le tū tali. O le tū tali la. E tasi tangata e tali atu i tu sai o tu wa inga ia. Tasi tangata e mo li mau e tali atu i tu wa inga.
ai iwa tangata ia le afa ele counter petition mo maunga le counter petition ale tutat po le tule ale sui tau va po le tai means ta o tai sui fong fetalai ia seve ko mauno ia o le la tutula ila tai wa uma nei la mo le mau se fulu ale ana a tai la ia le la fa la wa mo le mau se fulu a seve e to atasi le respondent ngai allegations ia na au mai ele ana ai to aiva o le counter petition o mo maunga o le counter ale tamaita fai pule ya sevi e tu sai o la mata pule ma le ana o le mata pula na le na uno foile e te ko sa nge ai fafu me nga le wale a wili le kuai Fofogamua sfulu mo mau ya makwa ke le info ya ono le fata o sa nei ai fafu mal fa masinonga ya mana mia se tai me no fole ye la le tu fata sia ia le tula ai o mo limau na ia le tule le tangi mai le ana fa maunia ia la tau ia e moni na batu ia tupe ele fionga ia sevi ele sui fai puli ya o le ala ele i tali mai seve i le lana i tutai ia po le afo le mele kantai i tu sai o lamta upuma le fionga ia le ana rani posin le lek malo va taya le mai ya lo no winga la le talafia ngala i tu ye lua wai sfulu mo ma wale si tu sfulu fo ia mo ma wale si tu tasile tali to iva nai e counter petition o lo visili li lo mai a faila o le mo ma ula to ia i le tu le ana o le ana la to fa talima la tu talia ia se lenia o la silsila ia tu la fo no wale fa ba io e moni o le na au mai le se leni talia ma le fa tai e ona afia la tu ia le tu la fo no finga pa lo ta li lo ia o le tulanga lai au mai mo maua ale so tele o mo mauia ale ana o tulanga foi lele na fe tu au le van mai o le sitina mo mau na fe tu au le van mo e kulang kama fa mai o ele sa wel ka van ya saulo ia va ya tole sa fa mai tonu ia le sui tauba ya na tu le tupe ya te ia e tangolo te ya o solo muli lo ta vali bole vengo fa fo ya when fai te fa fo al wakulo o kalangi le fai o famasino nga fai famasino nga mai o al watu lo fa tu la fa na o le tupe le fai kaulo le kupe no ngal lo ai fai kawa ko lima sala tu lo le fa na o taiao te toi fo ia fa fo il tupe le ya sevi taiao malama taiao toi fo il tupe ya sevi ai fa mai langa fanga o la me la fa e furanga me ke le ia lo sa ili se kupe ya sevi o sevi ai le nga sa ku mai o mai tupe ya te oi ia ku ai lo le me le fa mai ya lo ko fa fo le kupe ai ku fa ku lo ka se la ka la ka mai ioi pe amal tolu pe fa mo mau fa pena fa pena la to fa mtalanga na la tu vale ale ole van langu siliva mini noa van mini van noa langu siliva ole taxi le se sign taxi lunga al taxi pa e ala tuaila le isi la le isi sui or committee le ta ole ma committee nei e au mai o e to alua e a foi nei e fakasa wa of soswan ai to tasi le sina afia I le mele o le mawal tupi ma le tama fai alu o ya seve au mai tupi o le o soswani o le Ecclesia Assembly of God ya o committee ya fa mai le se o yo fai lautus o le se fai lautus ya le ana ai fia mana o la te feso ta ima o le silale na wa soswan fai lautus ya le ana ai fia mana o ai fai le kama se velai o e fai e o soswan foi o ke fia mawa so wa mangoa ma ke fai loa I marsui
lea le fai lau kusi ia le ana ia le fai lo le o ia le le nga fai lo io nga fai lo ia le tavali ia a sevi ia ma la talanoa fa ma vai lo ku ulo ia seve tono lo tanga fa ma mai fa ka inga nga opo kwa ia ma fai lo ia tu ia seve ia ma tu seve tu pe tono tanga lo off ma olo awala tangata la ia na watu maseve o le te e tangata na ele iwa ai o tu seve se tu pe tangata le ia le na la no o tala to ina le tasile o obsession o le faila tu siuta o fa faila tu selana le ai na la fa ma vai maseve wa lu le ali ile ifafu na tele I lo mai termina na la fa ma vai fo ia ma tu watu pe tono tanga lo na off ia ole tulanga foi lele au mai role o na fine fa mauni ai sa ona o atu seve ia sa a mauni el tene sa ona o atu seve fa mauni mai el tene o tele va ai se termina ave tu pena no wal twalo ngolo tama o seve te ile sa ia ele I tele va ai ni tal noanga o tele falon tal noanga mo ai se tupe ai na wa alu seve te ya na tango lo tama mai ya ul se la utala pa mai tu pele na ba tu ya seve ya ai ba tu la se la utala ta limas futala o lu malu to lu ya o tu fanga na isi ya o isi ya le ta wa to fitu ya tanga palota alu ka vale seve e fa ya ku ya ka la ko ainga le ngalu yo ya itavali o kaya la kuku pele o kaya ko fa fo ia e fa mai kala ka mai ia fa panga ya lo ke so ku pe ya se ve nga sa wa se ve ya tu fa lo ta se la ta la tangata ole tu langa nai mo mau ia o fa sanga tu I tu wa inga ele fa manino mai ali Fofogamua po atu wa inga le mo li ai ya se ve langa mateo atu mantu ole tuli tole sama to I le aingan tai ai mo ko wa alu le re-examination ole mo ai case la sevi ma le ana ya ole tulanga lana yai tu salewa wa le mawai la le mai liulia o allegations it's tawo le poli ai atata mai ole private in ava tu e foi ai se tato fa ma tino le mai ye wa o tai au le la fa wa wai mo mawa ale tu sevi o lo ia la tutula o tutula ia le fionga ia fui maono se fo ainu ia ma le ole lo ia la tula I mo le ana o ai feeling o fai malo matu mua Matthew Lemsio e sto swani ia fui maono se fo ainu mo le ana Ronnie Posin ia ale lo ia le tula I mo sebete fui maono ia ole fionga mapsua tania to ilo mali o fa masino na sa fa ia le mata pulea o le fionga ia vui Clarence Nelson ia le fionga ia le atawa le sa Daryl Clark o la una le fa masino ngale o fa masino ngale ngali tai o le fionga ia sa tiu si matua perese o la foi nei o le CJ fa masino sidi ia le fionga ia pulea ia perosa la una le na le panel le ia ma lo ia la sa tu la ia le tuna o le ta ilo ia ma ilo leone ia le tu le I foi nei bui inga ala ia ta le mantola inga tai le ia ta sa lucky le mulpola o le tula ale fonfetalai le tofa wa pa au mulpola alo itafua ia le tula I mai etama ita io maunga Precious Chang ia male ali io fetula ngai o la wana le lo na tula I mai ia ale mata puna o le tu pesta o tele ma wala lo ia wala nga tele ia itun
ai no maua le tala I fafo le wa withdraw fo ia o le foi wa ave tu al mta pula inga tai se vanga na ila mta pula le lo fa wa ni asa fa tas ia o le ufanga solo mo le mau tai au ia le se fulu mo le mau mai le tu ali tama tai fai pule ia seve te I fui mon ba lo fonga le lo majafa I la mai tau I le mta pula le ai ngai le tai ma le pe tau mai tau atu ave tu le tal sanga ale fionga ia le ia tau le salaki muli pola li antau le salaki. Fa pe fui o dawi tua le counter petition a le fonga fitalai o le mauta. O le visilila. O le ase mafuanga wa lina tupu le mea I le mta pule li le mai. O tawatangia mai I la fonga o le so o ani mafuanga wa le ina avi tua le mta pule. Fa pe fui o le mta pule le vale o vui inga. Ia me le fionga ia pe stava I fo. o le tele amata pule o te whanongo I fafoi nei pule ali fai pule. O tulanga foi le na le o tal sanga le tu malo. Nga I sui e tolu. Nga I sui tolu. Ia. Ia fetu na I to fa. E ia ila le fa tala no mawai fafu. Tal sanga ia wa confirm me foi se taso matai o le fio anga o manonu. Ia. Ia o lo tal sanga lo lanto fio anga. Ina ia mafai na ave tua. Man manunga ia wa mawalunga le tulanga lo lanto tu malo. I le saufa inga le palimene pe o na i le tofi o le fionga le fonfetalai ia I le tofa awa paa. Ia. Ia, tawana fetu na I le tofa. Ia, ina o lea ua se ele le sao awa paa. Le nei taimi e tu sai o le tofinga. Ia, o le tumati e fo I lea o lo lato fo I tu malo I le tofi. Ia, o se talana mai se tasa matai o na iai tai o le tulanga lea. Ai o le mata upule a pesta ma foi ne ma vui e aona na se I tato sa ile mai mafuanga alanga utele ia I le mata upule polan mafuanga utele itala no fo istangata ele itala no mai foi pesta ia ta upole a ia papena fo ia vui ai pawale ole o tulanga na matala no mali a tawa laki mulpola ele ia lu tonu ele ia fio tonu no tau ia Ele pi mas sekala mul polang fa mai ya o fa ku e la lu fin ngalo ave ku pe fa wa aka la le ai mastala ai te wa mato no fa tito tonu ya ai a matalo na fa ia tu langa fo le o sa no anga ale alo ya nga ile le fa masino ngai e assist el fa masinonga la to fa unga le wa mali li ya o me afa pe tu po ali Fofogamua mali se iba na la le mata upule se te ima le na rani posin ia o le tala le na o mawai fa fo wa uma le tala sanga le tu malo ele mafaya wa uma tala sanga o te saune foi la o la foi tu la ile tu malo te faita sanga fa fo mai o fa masinonga ile mata upu ya ai o pangalia o la wa no ma me o mo fo la sia ia muriba Fofogamua e fa ono ia le tulanga na te fai mai tulanga foi le tilo o fa masinonga ile tulanga foi le o le me ka o le pripe sa oa ma le me foi ngale ka o anga fa ku pua ile pripe o wal foi il fa le suima ma mai kupi o lana ia o langa ia o le si foi mata o le si ku puta uana na mai na ma o tonu nei o le tulanga foi ngale o le attempt o lana fua e fai ale e abel tupi ele o intent o se pripe ia o se ana ka ngor ngam o ka fiu aka o ka sa fofoka ma fofa ia ka o lai ia wow o fi na nga ia lo ia fi na nga ia lo ia ai vai o le mene e fa no sa o isi fi na nga lo ia o le so tanga so tanga ainga le fa mai ya tala le isi mon ma fa mai ia wa fasilia e solo so tanga ma le mai fa mai o le fa mai e le lo so tanga ma sui mari e to te e se lo so tanga ma sui mai le ia ku foi la lo ia le petitioner le la fa ya kula ngai kala fa mai
te fasa o pa pe atu o mea ne o so o la sa utala I mea ne o so tanga te fasa o pe atu o le fata ai lo ala so tanga na wo o paluta ia fa mai io o mea nga le fa ali fa ia fai mai lo la ia le mo fa mai ia le fa ali ngi so kanga ngi kupi ele fa ali el makele o si a inga o tai mo ia o mea o mai o fitala I tonu I ia ai tato tele fa ia se fa I unga terminate ai se langa o le awa I o mau mai ia tu sai o le fina unga ale ana I mea na ia la fai mai ia tu ia sepi au tai au la li Fofogamua o le langa I mai ia ma posua tani to ilua ma le tua a sevi I lana foi mau I mea na tu ia wali la na kanta ia le to ia le fionga le ana ia ai mai sai la o le tali atu I tu inga ia o folsia I lumo al famasino ngai le so ia le tu langa foi le tango foi kokong ia I lo tama Fofoga atoa I se le matanga o ia me tupu taimi o palo tali Fofogamua Mari io ele manai pei foi wa read it fama sinonga me umane ia o fa mai le seli ia nga foi ngalango walonga le bala aulia me le ia alesa fai la utala fa mai te luo te fialo so tu pe o ale wa fa mai ngi fa mai ngalango luo ngol bala aulia me le ile ke luo mai ele ia so ma fo ke lo so ku pe o ala menga fa mai sitala fasili mo alo fi akaya bui fasili mo alo fi akaya bui muli ngi ya fa mai kala bui ala menga alo I fu ala wa bui ngofo ake o kongi melanga fasili ia fiel tu pena batia ya fa mai kala bui il mul le ala wali le ngao yo falo sevi ia mai bui masani ya sevi fa mai ya sa fingal benga I kasi ale aso fingal benga I kufingal popo ia masani la nafsa soani tu ya o sevi fa la lave me fa pena masani ona fainia wa itala ful falo loa mai le ai fiel tu pena batu ya lo sala li masful la mafu anga wakele el manga tu pena batu ya fa mai le o tele lo na lua vai ai la le ai ola so mafu fa wala ale tu la sunga o tele lo o tele lo po fa ke le lo po le lo fa le fa mai ya o tele lo po le lo fa po le ana batu el tu oi shit Tusa fai maila na tala na ala o na alu yo falo sevi o na lena vili atula na tamalia ela keu yo ela keu ka ska kupi le la oficilia kulo ye mapsua o la na e alu amalo ilo o le ke lu e solo mai le ai o walwa kwa e maua faftai a wala kwa le semia e faftai Rongo winga nga we ma me na o to italiana ia na ia mo ia nga ile yo o tu te mi su e fa pena na Ole tulanga nai I mata o fa pena ai ole malo losi fo ia mo ma wais mari ile o atu le ainga tu ina tu tupi ia le la tali le mo ma o tasita ya I tu wa inga ia wa tasi respondent ai fo ni asevi Aiva na counter petitions. No knowing. Aiva moli mau mola na counter. Yeah, ai ta tokta ali Fofogamua ta ya Paulo ke so te lo fa o ta ya wa isi ke snai mai lewa na fa per fa masinonga ai umi mata upuia ile ko so mata upu le la wo mai ni ya wa pe ya la so se fulu e na tu wa ile si ke so vala awa ia o le no to so el pharmacy no ngai tua ina ia ele tu langa foi lele wa le fa pe ai to tele moni ma wa tu ma fa wa mata pu ma ia ale mo ngi ka sen ka pu lo fa wa nei
le lua le wa ave tua ia o le wata ia la solusu tolu solusu fa ia isi ia ina ia mafaiona tu ina tu mai wa mai a uma fai ngomea ia o pe fa la wiloa tu langa umana ina toi ave tu o mata upu nei ia ma sort out awa tu le fa masinonga mo fai mai ona na fai uma fai e tu sai mata upu o tu fa masinonga ia ona o whiranga loa ia e pe ona whaali au whiranga loa ia ma se manatu ma se tō whaama le utanga ai tu malo li lo mai awa. Ai tatu tilo ai fo ile sa ilinga leo le ami o tonu pe moni pe wha maoni pe le moni. O lono uinga lo wa pe maila tatou ile tu leo le wha msinonga. Leila awaka kelo kea le meanga ka ko alu i pe le meanga iai. Ai a whai o le i ni masalonga fo i keisesi e lua o toi wha fo i mai tua. E o le uinga la o wha mtalanga fo i lele. E o le wa tatou pe mai. E ka kia poa umangi menga kupuenga au ka kia ngoi. A ve la tu la fono le tatou te pese ne i lo mai. O e man tua la tala in fact ya ui. I tala po kala me tal wai. Tu atu. E man tua la tala in fact ya ui. What is the purpose? Io. La le nga o la lo na o la mafu anga o tu la fono fau nei. Wa mua fonga mua. A fai nei o le wawe tua o na lawa tu mati e mai le tau tu malo le tofinga wawe ia o le uman fata tol malo fo. Ba le parlemene a fai se min skapo le o tau mita fai me. O le tangata la le soli tu la fono i tua i le whainga le palota. La walu i o e min ska. Le la no fo tono al parlemene. E fai tu la fono. O le fai tu la fono. Benga lengo fa ko ya, we man ko fa lengo fa ya, we kapo kala. Ja le le. Maula le kai. Maula kai mi. A fea tato te fa manino ai. A fea tato te fa manino ai, ma tato wo ai le inga sa. Wa aka ko wo le inga sa. Ai longa ko ingi me kupu mai mama ngi kangen pa lo ka pe fa ye. E tu le pule ali mfai pule o le tu malo i ona vai lua ma fa pe le ai. Ai. Ko wole le tu la fono tatou pes ai longa i se me fa pengai e ku al mele we nei le asa se tu maro ma mele le fai nei li fonga mo o pa no anga tele na wai e fa sa o wai foi la tu te sta ia tu la fono ilona ato to ai men fai o e pe o tu langa na wa tanto tu ile si pefia o fe na me o ile ia te tau sui tau va le na luai pe ava pe o le moni mfa mauni le ai se ala se fa ala tu na fa ia na campaign o fe ala me o tu ia le ia te tau le sui o le tu malo le na si lona au mfa pe mai o te fia tau va ona o te fia tau tu a fe la wo o le mta por fam si donga e to o mai tu va pe ka ko maka upuni ia sa o ele usa no ngali me kwa mai ma war kai mi ka ke pepe sei foi game ele am se winga ele no fa ia wa o isila fa mai ia ina ia sa fa mai kala iska kala fa mai ia o kuku ama mo fa pe o ke o fo le fai pula le ao ke o ngi me ala sila mai dia ku ne yo lava ma fa ma awala le mela nei fa mo o fai mai nei fa mai ia la o fai e mo ia ngi mea ele ia se o le vale le o le alu vale le malo uso ile tua pe fai o le ku o lo uso e fai pela na me se le la a se ai pe fa pena o le fa mo ia yo le la me pa le ami ko ngo le ku uso pe e ka ke o le fa masingonga pe e ke ika ia ke le ki ka u ke o le me ko ma le ami ton ale tua se a mama oe mai sao mama ma o sao ai fire ko nga mele ya o le ka ke fa so ania ka ko wer so ringar kula fungu na mo ya o le ta to so ania o una ma fo ya ma lo fo i la titilo ya el mele o tupuni se ngal fa mai maunga la ka pe fa masingonga ngal fa mai maunga la tin wa o me umani ngale wa ko kong ya pe nga vali fo ngale ya wa kule kong ya nga sawa le kang i pe fise ku pe ki vie le si pe ya mele ku malo fa ye
vai ave kua o le kasi pule ali fai pule wa it's o istanga tala fe mai ia o ia sili o le kasi e sili e le se o le winga tala fe mai la fe mai tala ia o sili o le karo sanga mai le kumalo o ngai se le awala ngai karo sanga mai le kumalo o le se ilo o manatu soli lo no e te tau o na fai le mea e te tau wai awa kako ke mangaku ilo kako pe al mea foi ngale le masa ngo post so inga ali Fofogamua ia tele mea le tele mea le ai le o le mea sa o nga mari ioi e ma mai er kako falongonga but is that right o le winga nga kala apea ia le wa manga ia la wa lu ali folang ka va le la kilang e malu la ngo fo le officer ni scam o sa o le mea fa kingo i le ku malu le sila mea ta ali Fofogamua le mea lea wa fea ta te se ai le langona le mai o tatu tangata ma le winga lea o lo pa lo ka fa mai ka ko suila le ma weska ko kupe ama ele ko umar nga mea kinga sanga o fatosina ale ai fai mai ala ko o paloka ia ale lava lau se lengi ale ai le ko fai ngi kupe ni paloka o le mai tu la fono sa vali ai ale ai al wale su e fai le lone su ai sea la ngai ele mafua ele o sa ola ia e pe ia na o fai atu tata no angana o lo manatu al na wa uia mari ata no fol pharmacy no nga ma o lo ta fa no anga fo le na o la le winga ma la le nga ta tu la fo no pe fo le so lia isi e nga ko ko ngu ma fio anga fa mai ia ku ula ngo ala wa ma o le suafa ka o le ngu ma o lu ngai le ngu o la wa ma o le me la wa lu ia nga ia fa ko fa la inga o ma o le coffee o min ska ma le la sila ma le fa no mai le atua e fau tu la fono ma fau ai le o sava vali e akako tonu e le se senga te lele lo mai ava ma le taimi fo i le sa ili e ianga va ama tamali anga o suye fia tam mo el fenga panota wa o ina fo i le da ama tamai sia ka ko maka wa va mai ia o mang fen ba kala mpai e le pisa ngia ale la lunga ye lima kausanga ngi yang sa lo le wa lu le si lima kausanga o te leilo po a fele tausanga ia pe sei ke ko ia fio me le li fa lo kwa sa o le ka ko me ia li no ko sa le pa kengi la wa le pa kengi la wa ia mala au ko ia la wa ai o le sila fanga le tua mal tato tu la fono le sa wa mari no le mai e te tau fo na suile ia kailo ia langi ke o kele nga wa so ka fia poko akua ali Fofogamua ai o le tūlanga foi lele e wai le tu sauma voters ese e ale voters ale su e mea i ko nga mea i sui e fai male alo fai sui wala now ai e fa ka ngai foi e tangata pa lo tai la to ai tūlanga le se leni man fa to sina mari ai mai mau foi pena fa pe tu sauma sui e ia ale sui e tamo e mai se tu maro e makuale ai asa fa kosinga e fiu ka ali ai ia madi langa e se umangi al palo kalanga oli ai ale sui e alu wa kwa kalia ia ku mai lo le sui le wa ku ire kupi ai fa ia inga sui le fa ia me sa ole alu lungo tu la fon ole sina tu langa ni lo mai ava mal fa fonga mai el tanto tu o lo ye tu malo o le wa papale mai ia ni si fo o tamali o leu te mauti noa fo i lele la tamaita wa tulto te lo tangata i tono li tu mano. E mi sa matu i le vaimanga. E ele sui tau va o le wapale mai nei. E le se tupe na alu fo i lele le winga lau tala ni fa tau singa ma ni whainga vapia. Ai o le mea sa fo i ele sui. Sa tu i lunga. Ma sa valia ia nu umafio ango le tu mano. O lau vesidi la. La mea le nga kupule mea le tono nisi o nuku mafio anga mai tu malo. A lele o tupu tono nisi o i tu malo le tanto utunu. O le a kongua le mafua anga lea le nga makanga nga isi mawhaimi. Kako wo i o le suila. Le nga le suila o lai maua mai kako kupe. A lele o tupu nisi o i tu malo a lilo mai. E fo ia tatou palota. Tatou o e palota.
ele uska I mua ka pa local kula fongo awal sabali fua I o falu sui Ia. awal alu fua komi ioi o foi la sui ya o le sui ala nga wa mai ele yo le lava o le kupe wa ye sui fa penga ni Fofogamua o le pa local ke fia alu o isi sui fa mai o le alu langa le sa kupe o la le kupe fa ile o le wale inka ko kula fongo fa o nga ngi kupe e fa tosina Ia. o le tula fo me nga le o la kilo ya si le ave ese umau o fa tosina Mari. Mari. o le winga la utala o le ai fa sal fa tosina tupi ale o fa tanga fa tosina o posters ma fire road show ma o kalanga I tonu Ia, vai la o la ve fauli lo mai ave ese la le fa tosina fa tei ya le amel vina ngalo le tu malo ku wai pelka ko suila o langa lewa si ma wa lunga I ku langa ka koi kumalo o la me o la fa ngame langa le te fai atu ai langa e fai mena o ba ai na awala I tau talanga su le tu fa ma tupi ia na awala I la ko kasinga nga o kulonga maoka fai mai tau talanga ia na tau me ola mana fufuanga mo le tumalu ia ai awala mai ele ku me ai mal tupi sol wa esele le levo le ka ko ai fa tosina ai le osu le me le fai e tono fa tosina ya le la wa e fa mai ile tulanga le tofa nu ma fioanga ele tau na fa e tau na fa mala mai na ia le tofa fa mala mai tula fono nei polea lava e tau na fai le tula fono mala me to ya kailo pe se fai awal mele ye e fanga le kamarga kai ala kulolo le sui pe fa mo ya kwa ya o ngai ke e o le kumu ka ko ngu e ke sa fa ingari I makua ali ona failo le tala to inale na failo na tali faile mele ke fa ko fa ya o ke fa ka ia me ia o ke fa ye lema fa ngai fa ya li lo mai sa ne ya kanang on me kongo kusai e makua le ai ma se Samoa mas palang nga inkia me nga inkia ele ai ma se fia te makua fia alive uma kanga fai la kofika ya ol melanga le kupungi ai ol fando no anga pe ya na ufai tu wal ko kilo kaka e fai kulaka kala e fai mai ta no e fai mai ko ya fia ma fai nga mea se wa uma kai minga le wa kula Amerika male e aka mai ma alanga fai fa ko singa se awal pi o male fikau of tau mantula na pelele awa o tulangan na ya ai mai mau ya pe ana mafai e voters ona pe ona eta uanga ba mai mau yor kai minga pe ana mafai e voters ona mafai ona mai e fa aulo la tu tang na ona la walanga le candidates le isi candidates le me e afangi e challenge aola utala o tangata pa lo tai no foi tu malo la te mala mala umma tangata le moa e se fale ka malo le sa we rani or ko fia fongor ko nga fongor ka malo ale ono e watu yo to no style wa kuma ko sanga fai sa mon tanga me awal me fa la wa ya mo le sa o su yo no sui tamai ta mo le sa ele sa wa e fosi mai isi o le nei su yo no malo ia ola foi ele tana voi lele li lo maiava tato ono sai o le foto an solua tai ao ina ia fofola mai pepa le si tu le o fam sidonga wana al paulo o fam sidonga o lu i o finga pa no tale fa wa la so tai ao ia pe te foi o tai ao ina ia wa se foi la pepa o pese le la ka ko pese tai ao ali lo maiava ai ola ma tu tapu ia tu le anga o le mai tawatu ia e pe e tau atangia mai ai. O le tele lava po le lua o whaam sinonga i o mai atu.
o le pe la walunga mai ai e le o ni fina ngalo o sui tau vai na au ina tu mta upul fa sinonga ai pe o le au mai i tonu i ia fina ngalo o anu mafia anga po i tu malo ia o le vesidi telela o fea la me o yerka ko amio ko ngure ka ko ke pese ni ma le tu la fono i si tatu tali le aso antaya ia po fea leo le aangi mai ele tatou matangi ia malaka ko pese le aso antaya awa o tutai au ai fa pe mai se fa matalanga o le a fa se tua ngalu ono se malienga lilo te le ale fsili ile matang pule ai a fa pe o le a fa wina e mania se fina waila loia ia ma le tu la fono ia ma muli maua lilo mai e a ona tatou tiro le po ama fu anga ia wa ave tu mtau ia wai e te lea mea e ia le fautuanga ali mfai puli olo ia i lava fautuanga i pe fo ana va ai te lo tatou mtau putai fa msinonga ia ai ole to olua le na o mai mana o e tu le fa msinonga o ila wa ia e fo le tonu mari ioi o tangata lava ia e fo le tonu a fa ia i lo le si ele wa mi tonu ia ole na ai a fa ia u fa pe atu le si ka we a kua lava lea alu wa ngi au le si fa nga palo ka alu oi ia alu na fa pe ia tai a tua ava tutu pele ya mama wa me u fa pe na fa ngo dios ia pe e fai foi ia fia ngai va o pati ia la fai ma tau tangi nga ai ave ko kangi a i ia tulanga na sai ia tau sanga uma vai na u va ai foi ia i tulanga fa pena ia ai o mea foi nga e se ali mai lunga ali Fofogamua mari ya se ali mai lunga e ave ai lunga mai o na o lea ua manatu ane ia le tolua lea e ave tuala mata upu umana soa lau pule ia paule ia pole alava ai ai si mata upu i taimi watuana ia sa o vai e tilo le fama sinonga ile mata matu ia o le soni ngā tu la fono mari le manga ia la ia o mea fapenga usa e o mai ma le expectation foi ngale ngal faurua ngal ka ko mai ku mari se fai pe sa le ali ile pole ala nga sa wa o si pe pena ai o mai il fama sinonga ai fa ku kala fama sinonga no ele kom fanka withdraw ma kwa nga so kula fongo le fai o nga so tu la fono o le manga ia la ko nga me penga ese ala ile ko fio ka ko fama sinonga ai fai mai i tulanga le mai anga ba afo ja tau fale tonu mele tantou so ta inga mele fianga ya lelo mai ya vele nei e fiafia wala mala mfai u ya le tantou polkalam ja e pe ona sa ya ia le tantou so ta inga mele fianga ya lelo mai yava ele nei fo ia Aoauli le solua le so sul mal fa dia le masino topa mo lo sila fia o lea ua toe ave tola mta upu e pe ona tangi ai ia le sui tau va le fianga ya mo le pola le antau le sa laki o le tūmalo whapalo tau ainga le tai. E whantau le whionga le whonga whtalai o le mauta, le whtalinga ia au pa au muli pola alo i te fua, e pei ona toi ave sea i tua le tangi. Ia po o tangi uma i la ua e whaasanga le tasi leisi. Ia le na whaatiroina i le tai aona le la. E le ngantai lea o le tūmalo whapalo tau whaasele le anga numera 5. Vui inga e pei ona tangi iai le whionga ia pe stawai fo. O le foi mi tau atu, ua toi wha se tuanga ia tangi umai lua. E le nganta o le petition, o le counter petition, pe o le saungo ina le whionga ia le luma iava mai na vai le ringvaeng o le fiafi. O le mata upu ia i tuai o i safata. Safata e pe sa o upi se si ila ukana ri vai. Anyway, o lea o lo o wha aua, ia safata lua, i le vale o le whionga ia fui maono te. Ia ma le whionga ia lea ana Ronnie Posini. Wa umano fola si ei malai, moli mawe se fulu, a le tu lea ana. Lea so lea antai au, lea lea tātou talitali ai, i moli mawe le tu o lo o tapena mai iai. Ia le whionga e le tomeitai fui pule, le whionga ia fui maono te. Ia wala, wale fola si ei malai, i le tonu o le whaamsinonga lea so antai au. Ia, ole, talana mo le sila fia fo le tantu tunu i le nei vaenga o le fiafi.
ia atonu o le ua fa le tonu lava le tātou so tainga ia ma le fionga ia lilo mai ava le ni vaenga le fefi le afa ina lea ai o le afa pele ona toi tau whai e le aso lua o le nei fwoi vei aso ia wala vale long puia li o lo taupa ia ma lo o tau mamanu awa ia mata upo lo fa pele ona tūlai mai i te tonu o lo tātou tono i Samoa Temi longa la wanti toi tasil menu tau tāne o ling tula e wha Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Mula antulanga nga whau teng sai moa le tātou maftanga mai le Aoauli ana le lasi uli mai le rivaenga le fiafi le tu o le foa awa ne i emisia ia le tātou whilo inga le da le toa Samoa le fitu Samoa ia ma le tātou tuduk whai dai le Malai no whanga o le Mount Albert Rugby League Club Western Springs Road i dai Morningside ia tono nawa e si la fia fo i le rivaenga o le fiafi ia manuia tele le whenga i o le tuduk ma ngā luenga tiutia mawhaiva lo filimo lo toi o le nei fiafi ma ngā loiso mantu leo le fionga iali an taua pese tā sa vea leo sauni mai ma le polkalame la ngā i fo whaiva manuia le nei fiafi ia manuia fo i lea ngā le alo atu e whainloa i ma le toa Samoa ma le fitu Samoa Le lao Samoa le lanu lanua wapena nua na abe i le lang i oe tapisa vali Uami malu le tau a fia Ina ua tua na ia tua le lai Tau ane sousi e te tiua Ta whao ane Veliu liua i le solo